אונז פארדינגען מיר נאר פאר אידישע היימישע מענטשן. סאו דו אונסט נישט די הייזער? איך אוין נישט די הייזער. זייט ברייער'ס עפיסאד האבן אונז נישט געהאט אזא ביזנעסמאן וואס לייגט אראפ אלע דיטעילס קלאר, שארפ. מיט גלעזער ארויפגעלייגט אויף זיין כיפה. עס קאסט אסאך אסאך געלט, מער ווי א האלבע מיליאן דאלער. וואס טוסטו אויב איינער דעמעדזשט דיין פראפערטי? מיסטער פאוזן, איר האט צובראכן עפעס? אין מיין הויז טוישט מען די לינען יעדע פיר טעג. די הויז קען בלייבן ליידיג צוויי דריטל פון די יאר און ער וועט מאכן מער געלט ווי א לאנג טערם טענענט. חיים האט הייזער. האך הייזער האסטו געזאגט? ניין, האט הייזער. אה, חיים האט הייזער. ענד ווי אר בעק ענד ווי אר לייוו. דאס איז אין אידיש? יא. אה אקעי, כ'האב געוואלט קאנפירמען. סאו די ערשטע ספאנסער היינט פאר די שאו איז חיים האט הייזער. די אינטערעסאנטע זאך פון חיים האט הייזער איז, ס'איז געווען איינער וואס איז געווארן ארויסגעפארסט פון זיין בעיסמענט ווי ער געוואוינט, און ער האט געוואלט קויפן א הויז אין לעיקוואוד. וואס איז געשען איז אז ס'איז זייער שווער צו טרעפן יעצט א הויז אין לעיקוואוד אין די מארקעט, און ער האט געדארפט פון איין טאג צום צווייטן ארויסגיין, האט ער האט אויסגעפונען אז ער דארף ארויסגיין, יא? וואס טוט ער יעצט? איז ער געגאנגען צו חיים, חיים האט הייזער, אה. די בלאו טיעם, אקעי. יא. אין א שארט פיו וויקס האט ער שוין געסיינט קאנטראקט און ער האט באקומען א סאליד דיעל אויף א הויז, סאו דאס איז א עקספיריענס וואס חיים האט געהאט ממש יעצט, כ'האב נאר געטראכט ס'וואלט געווען א אינטערעסטינג סטארי צו שעירן אז די עולם זאל זעהן וואס חיים טוט אויף און וואס די בלאו חיים טיעם האט איז. אסאך פון אזעלכע מעשות, אויב דו ווילסט קענסטו צוריק גיין צו די עפיסאוד פון חיים בלאו און ער האט אסאך אזעלכע מעשות. כ'האב געזען היינט, ביי די וועי, כ'האב געזען היינט אויפן מאמענט אויפן דעקל זעט מען עפעס א באשרייבונג, און ס'איז מיר אויפגעקומען אזוי כ'האב געקלערט, כ'האב געזען דעם דעקל, איי סעד, ווער איז דער חברה מאן מיט דעם שיינעם רעקל וואס זיצט דארטן, ענד דען איי סא איטס מושי מילסטין, סאו אזוי ווי איך בין אויף די מאמענט? יא, סאו אזוי ווי אזוי ווי א מענטש מיט א רעקל? יא. און דו מיינסט אז עס איז מיך? אהא. אקעי. אקעי. סוויט דרימס. האו אבאוט אז דו קומסט אויף מיט אזא טון פאר חיים האט הייזער? אקעי. איך האב געמיינט אז דו ביסט דו ביסט די מוזיק גיי. יא יא, איך וועל דיר זאגן צו ס'איז גוט. אה אהא אהא. סאמטינג לייק דעט. איים גאנא האוו העלפ, יא? יא יא. סאו יו סטארטעד. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. געוואלדיג. דעטס איט. מיוזיק פראפעשענעלס. דעט וואס פאנטאסטיק. מושי האט צוריק געברענגט די מיוזיק אינדוסטרי צו א גוטע לעוועל. עקזעקטלי. אונז האבן גערעדט יעצט וועגן לעיקוואד הייזער. ס'דא א אנדערע ברענד וואס אונז פלעגן אדווערטייזן אויף די פאדקעסט, ס'האט געהייסן לעיקוואד האוסט דאט קאם. געדענקסט אונז פלעגן אדווערטייזן? לעיקוואד האוסט דאט קאם. לעיקוואד האוסט דאט קאם. סאו, לעיקוואד האוסט דאט קאם און פלארידע קאושער ווילאס האבן עקשעלי געמערדזשט צו א דריטע ברענד וואס הייסט לאקזשערי קאושער ווילאס. פארוואס? ווייל מענטשן וואס האבן געדארפט א הויז עניוועיר זיי האבן געדארפט גיין אנהייבן טרעפן די סייט יענע סייט, פון היינט און ווייטער איז עס אויף איין סייט. סאו אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט מענטשן וואס האבן געוואלט קויפן הייזער, מענטשן וואס האבן געוואלט קויפן א הויז איז חיים האט הייזער, יעצט איז דא איינער וואס וויל רענטן א הויז, ער וויל האבן א וואקעישן רענטל, ער גייט אויף וואקעישן אדער האט א שמחה אין לעיקוואד אדער ווערעווער, ווייסטו פון היינט און ווייטער, לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם, איין פלאץ, דעטס איט. דארט גייט נאך צוקומען עדישענלי סאך מער הייזער וואס זענען אויפן וועג ארויף צו ווערן עדעד טו די סייט, גייט זיין אויף לאקזשערי קאושער ווילאס, סאו דאס איז די ברענד מאווינג פארווערד. אקעי סאו האב איך איין קשיא. יא. וואס איז די חילוק צווישן לאקזשערי קאושער ווילאס און די פאון נומבער וואס איך קאל יעדעס מאל וואס איך דארף א א הויז פאר א שבת ווען איך פאר אוועק פאר א שמחה, איך קאל איינעם שייע וויינבערגער. סאו שייע וויינבערגער עקטשעלי טוט וואס דו דארפסט צו טון, נאר ביקאוז ביסט א גוטע פרענד פון אים, גייט ער און ער מעניועלי גייט אין די בעק ענד און סעלעקט וואס דו האסט געדארפט ארידזשינעלי סעלעקטן, סאו דו האסט VIP סערוויס ווייל דו ביסט א פרענד פון סאו שי ס'איז וויינבערגער. די די קאמפאני איז ס'איז דאס? די קאמפאני. אהא. די זעלבע קאמפאני. סאו. דזשאסט א סלייט ריברענדינג, נעים סאו טשעינדזש. מ'רעדט פון אים? מען רעדט פון אים. מען רעדט פון אים. סאו. שי וויינבערגער פון לאקזשערי קאושער ווילעס. נייס טו מיעט יו דזשענטלמען. נייס טו מיעט יו. און שי איך וואלט דיך געבן א עכטע שאוט אוט און א פלאג דא, איך ווייס ס'איז אלל אבאוט יו באט א עקסטרע פלאג. ביי די וועי ער רעדט פון פלאגס. אזא נייע זאך דא. אזא דעקל פאר די פלאג. נאטיס, יא. איך וויל דיך געבן א פלאג פאר וואס דו האסט געהאט געטון ווען די פאדקעסט האט נאך געהאלטן, ס'האט נאכנישט געהאלטן ביי צענדליגער טויזענטער וויוס, ס'האט נאר געהאלטן ביי אפאר טויזענט וויוס, איז געקומען איינער, שי וויינבערגער, און אדווערטייזט לעיקוואד האוסט דאט קאם, גענומען א פעקעדזש פון צען עדס און סופארטעד, ער האט געוואוסט וואס די פאדקעסט איז און וועם ס'סערווט, און ער האט געוואלט זיין א אדווערטייזער צו סופארטן די פאדקעסט, הא? דעט איז טרו. אז ס'זאל קענען אנגיין און ס'זאל זיין פאנדינג אין די קאמפאני. וואו. סאו, שאוט אוט טו יו. טענק יו. טענק יו, און א טענק יו פון כלל ישראל וואס דו האסט געמאכט אז ס'זאל קענען אנקומען צו די סטעידזש וואו ס'איז יעצט ביקאוז די געלט וואס דו האסט אריינגעלייגט און איך אין בענטש די דיך זאל ביגינינג גיין נאך סטעידזשעס. ווייטער און דיין דיין פאדקעסט זאל ווערן נאך מער סוקסעספול ווי ס'איז יעצט. יו שוד היט א האנדרעט טאוזענט וויוערס שארטלי. אמן. סאו נאו דעט יו נאו מושי. יא. הו דיס גיי איז. אקעי. ענד וואט וויר דואינג, וואס וואס ער פארקויפט, טעיק איט אוועי. אה אה יו מענט אה אקעי אקעי איין מינוט. ס'שטייט דא, נעה יו נאו וואט איים נאט גאנא לוק עט די ליסט. לעטס סטארט פראם די ביגינינג. ווען האסטו אנגעפאנגען דיין ביזנעס? אין 2009, רייט עפטער די קרעש לאמיר זאגן, ווען ריעל עסטעיט האט אראפגעגאנגען אסאך, און כ'האב געזען, כ'האב געליינט אז ס'איז דא אזא ביזנעס ווי Airbnb, וואס פארדינגט וואס הייסט Airbnb? Airbnb איז געווען א קאמפאני וואס האט שוין אנגעפאנגען אין 2005, אפישעלי Airbnb איז, דעי ווער א בעד ענד ברעקפעסט, זיי האבן אנגעפאנגען פארדינגען רומס, קאוטשעס, עקסטרע רומס, האוזעס, און איך האב געזען דאס איז א גאנץ אינטערסאנטע ביזנעס, איך זע מענטשן אפשר ווילן יא בלייבן אין א הויז אנשטאטס א האטעל, ספעציעל פאר א משפחה. וואן סעקאנד, וואן סעקאנד, וואט דיד יו דו ביפאר דעט? איך בין געווען א ניו יארק לייף עידזשענט. אקעי. איך האב געמופט פון פלעטבוש צו נארט מיאמי ביטש 2004, און כ'האב געזוכט וואס צו טון, כ'האב נישט געטראפן עפעס א אנדערע ביזנעס, כ'האב נאך אלץ געטון מיין אינשורענס, אביסל ריעל עסטעיט, באט כ'האב געזוכט א גוטע ביזנעס אויפצומאכן, און איך האב געזען אז דאס איז א ביזנעס ווייל א איד צו גיין אין א האטעל, אמת'דיג חילו, וואס האט א איד צו זוכן אין א האטעל? אפילו ער גייט אין א שיינע האטעל, האסטו א שיינע לאבי, האסט א שיינע, דו האסט א באר, דו האסט גוים אין די לאבי וואס דו ביסט נישט אינטערעסירט, דו האסט גארנישט פון דעם, דו האסט א שיינע רום מיט צוויי בעטן מיט א טעלעוויזשן מיט א טוילעט. כ'זאג איך בין געווען פאריגע וואך שבת, לעסט וויק שבת בין איך געווען שבת, ס'איז געווען א וויקענד פאר ארגאניזעישן אווער היער אין בארא פארק, שבת צופרי איז געווען דארטן אין די זעלבע האטעל א חתונה, א גוי'אישע חתונה. קענסט דיך פארשטעלן וואס דארט האט זיך אפגעטון אין די לאבי, דאס איז נישט געווען געמאכט פאר קיין חסידישן איד דארטן צו זיין. איך האב גענומען צופרי מיין זון אין שול צו דאווענען, איך זאג אים ממש איך האב אים געמוזט נעמען אזוי און זאגן צדיק'ל קום קום שנעל דורך די לאבי. און אזוי איז עס ביי יעדע שמחה, נישט נאר ביי ארגאניזעישאנס, איף יו דאנט בוק די האול האטעל, יו באמפ אינטו טראבל וואס וואס איז נישט געמאכט פאר קיין חסידישן איד, סאו דיס איז אן עמעזינג איידיע. פאר דעם האב איך עס געטון, איך האב געוואוסט אז אידן דארפן גיין אויף וועקעישאן, און אידן זוכן צו גיין אויף א כשר'ע וועקעישאן, און שמירת עיניים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך ביי א איד, און איך האב געזען אז נארט מיאמי ביטש איז א פלאץ וואס וואלט געקומען מענטשן יראים ושלמים, מענטשן וואס ווילן דאס, וואס ווילן נישט גיין אין מיאמי אדער ווילן נישט גיין אין א פלאץ וואו זיי גייען זען פריצות, און ס'איז נאך געווען א היימישע חסידישע בית מדרש מיט א מקווה אויך, פארשטייסט? סאו ס'האט זיך געמאכט פון איין הויז צו צוויי צו פיר צו פינף, יעצט למשל אין נארט מיאמי ביטש מענעדזשט מען בערך דרייסיג הייזער. ריעלי? יא, באט איצט האמיר אויך אין האליוואד פלארידע און אין באקא ראטאן, וואס דאס איז נאר אין פלארידע און ארלענדא. סאו וואס איז דאס? דאס איז בעסיקלי א מענטש האט א הויז און ער נוצט עס נישט א גאנץ יאר, ער נוצט עס נאר פאר זיין וועקעישאן פאר ווענעווער ער וויל, ער קאלט דיך אן ער זאגט דיר איך האב א הויז דו קענסט עפעס טון מיט דעם? איז דעט האו איט גאוס? בערך, חילו פאוזן האט א הויז, למשל דו האסט א הויז אין וואודבורן. א הויז. איך חלום שוין דערוועגן. א הויז, נישט א באנגעלאו קאלאני, נישט א הויז וואס איז באלאנגט פאר אן HOA צוזאמען מיט אנדערע בעל בתים, א פרייוועט הויז. אזוי ווי דו זאגסט, דו גייסט נאר ארויף דארט סוכות אדער אביסל צייט, און נישט נאר דעם, אז דו ווילסט. אז די הויז זאל נישט זיצן ליידיג א גאנץ יאר, דו ווילסט אז איינער זאל קער נעמען פון די הויז, נאכקוקן, מאכן זיכער אז די שניי איז געשארט, און די דרייוועי איז קלינט, און די פול איז קלין אין די ווינט אין די זומער, און עווריטינג אבאוט די האוז, סאו אונז האמיר נישט נאר א סעילס און מענעדזשמענט טיעם באט א נישט א סעילס נישט נאר א סעילס און מארקעטינג טיעם באט אויך א מענעדזשמענט וואס גייט און גייט נאכקוקן דיין הויז אז דו זאלסט קענען שלאפן ביינאכט, אונז פארדינגען מיר נאר פאר אידישע היימישע מענטשן, פארשטייסט? דאס איז אידן אנלי? נאר אידישע בעלי בתים און נאר אידישע קאסטומערס. סאו דו אונסט נישט די הייזער? איך אוין נישט די הייזער. די הייזער זענען אנדערע בעלי בתים איבעראל. יעצט האב איך, איך האב לכתחילה נאר געווען אין פלארידע, באט בערך זעקס זיבן יאר צוריק האב איך אויפגעמאכט אויך אין לעיקוואד, און אזוי איז געווארן די לעיקוואד הויז ברענד. מענטשן קומען וועקעישאן אין לעיקוואד? יא, מענטשן קומען אין וועקעישאן אין לעיקוואד, און מענטשן קומען אויף שמחות אין לעיקוואד, מענטשן קומען צו זייערע קינדער אויף לעיקוואד, מענטשן קומען צו זייערע צו זייערע אייניקלעך, מענטשן קומען פון זוריק, למשל ער האט דריי קינדער וואס וואוינען אין לעיקוואד, און ער וויל קומען פאר צוויי וואכן, ער איז א בעל בתישע איד, ער קען זיך ערלויבן, ער וויל נישט איינשטיין ביי די קינדער, ער דארף ארבעטן, פארשטייסט? ער האט זיין אייגענע הויז, פול פרייוועסי. איך האב עס שוין גענוצט פלענטי מאל האב איך דיך שוין גענוצט. איך זאג דיר, סאו ס'איז געמאכט פאר אלע מיני מענטשן, ס'איז געמאכט פאר מענטשן וואס זוכן צו גיין אויף א וואקעישן, ס'איז געמאכט צו מענטשן וואס זוכן צו גיין, למשל פאר שבתים איז די מעין ביזנעס, פאר שבת התוועדות, שבת געטעוועי, שבת ריאיוניאנס, אלע מיני פעמילי געדערינגס, און אונז האמיר הייזער וואס קענען איינשטיין צען מענטשן, צו מיין גרעסטע הויז וואס איז אין מאנסי, אין עירמאנט, וואס קען שלאפן 55 מענטשן. 55 מענטשן? ס'האט פערצן בעדרומס און ס'קען שלאפן פינ. ס'איז דא 53 בעטן. כ'האב נעכטן געטראפן דעם קאסטומער וואס אונט דעם הויז. כ'האב געהאט א חתונה נעכטן נאכט אין ניו ראשעל. כ'וועל נישט זאגן זיין נאמען באט ער איז די אונער פון די הויז. איי מעט הים לאסט נייט. וויפיל רומס? ס'האט פערצן בעדרומס. פערצן בעדרומס? פערצן בעדרומס, איט סליפס פיפטי טרי פיפל. ס'האט א אייגענע פרייוועט לעיק. וויפיל קאסט אזא הויז א נאכט? קען מאכן א חתונה. צוויי אהאלב טויזענט דאלער א נאכט. ס'גייט ווערן געבוקט פאר חתונות אויך. באט וואס אונז דארף מען נאך אויסארבעטן איז פארקינג, סעקיוריטי, לייטס, מ'קען דאך נישט האבן אינמיטן די נאכט דארט הונדערטע קארס וואס גייען קומען, די פאליס גייען קומען, די נעיבערס גייען פארפירן, ס'איז א שטילע נעיבערהוד אונז ווארפט מען נישט קיין פארטיס, אונז האמיר נישט קיין איין הויז וואס מ'לאזט פארטיס, נאר יענע הויז, ווייל יענע הויז איז צוויי הייזער צוזאמען, ס'איז צוויי פראפערטיס, זאג, איך וויל נישט סתם זאגן וועגן די הויז, איך זאג דיר אז ס'איז דא פלענטי טשויסעס פאר א מענטש. סאו דו האסט פון סליפינג פאר פיפל ביז פופציג. ביז פופציג. למשל אין די גרעיטער לעיקוואד עריע האמער בערך פערציג אזעלכע פראפערטיס. ריעלי? יא. פערציג. דאס מיינט פון א קליינע טו בעדרום סוויט ביז די פאר ביז די עלף בעדרום הויז וואס יו נאו די און מענטשן היינט האבן מיר געהאט א בוקינג ריקוועסט איינער וויל בוקן דריי טעג נעקסטע יאר אוגוסט. נעקסטע יאר אוגוסט. האב איך צוריק געשריבן, איים סארי, יעצט קען מען דיר נישט געבן די בוקינג פאר דריי טעג, אז דו ווילסט ווען בוקן א חודש, אדער אפילו אפאר וואכן, קען איך עס דיר געבן, איך קען נישט אוועק שטעלן איינער זאל נעמען א דריי טעגעדיגע בוקינג א יאר פון יעצט, קום איך צוריק נאך פסח. סאו, יו נאו, באט ס'איז דא א דימענד. וויפיל הייזער האסטו אין טאטאל? כ'מיין. בערך יעצט עז אוו היינט 92 הייזער. 92 הייזער. האוזעס. אקעי, דאס איז ביטווין ווי און ווי? ביטווין פלארידע, ניו יארק, ניו דזשערסי, אריזאנע, סאוט קאראליינע. פייוו סטעיטס. און דו קענסט מענעדזשן אלע די פלעצער זאל זיין אלעס טו די טאפ נאטש סערוויס? יא, איך קען מענעדזשן, ס'דא סערטען דיפרענט האוזעס אין אנדערע עריעס וואס אונז מענעדזש מען אליינס, למשל אין נארט מיאמי ביטש, אונז מענעדזש מען יעדע פראפערטי, איך וואוין פינף מינוט פון יעדע פראפערטי, און אויך אין האליוואד און אין באקא, באט למשל אין ארלענדא וואס איז פיר שעה אוועק פון מיר, איך האב נאר איין פראפערטי דארט, איך נעם נאר פראפערטיס נעבן א בית מדרש און נעבן א מקווה. סאו למשל אין ארלענדא אז איך וואלט אונטערגענומען די אלע פראפערטיס וואס מענטשן גייען דארט פסח, דארט איז א גוי'אישע פלאץ, דארט איז נישטא קיין אידישקייט בכלל, פאר פסח מאכט מען א אייגענע בית מדרש, באט פאר א גאנץ יאר קיינער גייט נישט דארט גיין, א איד א היימישע איד דארף האבן א בית מדרש מיט א מקווה, למשל אין ארלענדא האב איך געמוזט נעמען א מענעדזשער, איך האב גענומען א כולל אינגערמאן וואס לערנט דארט אין די ארלענדא כולל און ער גייט נאך און קוקט נאך די קלינינג קרו קומט און מאכט זיכער אז די הויז איז קלין. און אזוי האב איך אין מאנסי אויך א אינגערמאן יושעי' גאלדענבערג, סיט בעק מענעדזשמענט, וואנט טו גיוו הים א שאוט אוט, און ער מענעדזשט אלע הייזער פון סוואן לעיק ביז קרית יואל, סאו אונז האמיר איבעראל די גאנצע עריע. אין קרית יואל האסטו נאכנישט געהאט קיין דאס אז מענטשן זאלן דיך קאלן פרעגן צו דו ווילסט נעמען זייערע הייזער און עס מענעזשן? יעצט האמיר שוין אין צוויי הייזער אין קרית יואל. האסט אין קרית יואל? יא, איך האב איינס אויף סקאנאמאנק ראוד, דאס איז ארויס פון די קריה אביסל, און איינער אויף ראסמיני דרייוו וואס איז עפעס אויך. אה דאס איז אינדרויסן לעבן שאפרייט. יא, יעצט האמיר צוויי הייזער, אונז זוך מיר צו נעמען הייזער ווי ס'איז דא א אידישע פלאץ. וואס איז די ריקווייערמענטס פון ארויפלייגן א הויז אויף דיין סייט? די ערשטע זאך, ס'מוז זיין, ס'מוז זיין ניי אדער לייק. אז ס'איז נישט זיינע הייזער, ער נעמט יענעמס הייז און ער לייגט עס ארויף. סאו ווי אזוי, אויב איך בין א האום אונער און איך וויל עס ארויפלייגן אויף זיין סייט, ווי אזוי ווערט עס געליסטעד אויף זיין סייט? יא. אה, סאו ס'גייט ס'גייט אזוי, דער מענטש קאלט דיך, ער זאגט דיר איך האב א הויז. ער גייט אויף מיין וועבסייט, יעצט האבן מיר א פארם, ליסט וויט אס, אדער געט ער מיר א קאל, א וואטסעפפ, איינער רעקאמענדירט, העלא, כ'האב א הויז אין מאנסי. אפשר ווילסט עס פאר דיר, אקעי, זאג מיר וואס איז. ס'האט געוואוינט דארט עמיצער פאר די לעצטע פינף זעקס יאר, באט יעצט האט מען ארויסגעמופט, און איך טראכט, זאל איך עס לייגן פאר א פול טיים, זאל איך עס לייגן פאר א שארט טערם, ווי קען איך מאכן מער, סאו מענטשן וואס פרעגן מיך די קוועשאנס, נארמאל זאג איך אים, סטיק וויט א לאנג טערם רענטל. די שארט טערם מארקעט איז נישט געמאכט פאר איינער וואס דארף האבן די געלט יעדע חודש. ווייל ס'וועט זיין חדשים ווען ס'וועט נישט באקומען קיין פעני. באט נאכדעם וועט קומען מער חדשים וועט באקומען א באנטש געלט. ס'איז א סיקליקל ביזנעס. נישט יעדע חודש איז די זעלבע אמאונט. סאו איך טוה נישט ראטן פאר מענטשן מען זאל קויפן וועקעישאן הייזער פאר אינוועסטמענט פורפעסעס. מעני פיפל עסק מי, שוד איי ביי א, זאל איך קויפן א וועקעישאן הויז? וויפיל גייט עס מאכן? וויפיל קען איך מאכן? זאג די אמת, איך ווייס נישט. איך ווייס בערך, איז עס אין מיין מארקעט אין נארט מיאמי ביעטש אר האליוואד אר באקא, איי נאו ווערי וועל, באט טאמער ס'איז א ניו מארקעט, טשעסטער ניו יארק, סוואן לעיק, איך ווייס נאכנישט טאמער מ'גייט גיין פערציג שבתים, למשל ס'איז 52 שבתים א יאר, איך דארף האבן מ'זאל גיין 35 פערציג שבתים א יאר, אז ס'זאל זיין ווערט, ס'זאל זיין ווערט פאר די אונער, לאמיך ענטפערן פנחס'ס קשיא, די די ערשטע זאך וואס איינער זאגט מיר, איך וויל וויסן אז ס'איז א נייע הויז, אדער ניולי רענאוועיטעד, אדער לייק ניו, עניטינג, מענטשן ווילן נישט פארדינגען א אולד סטייל האוז, ס'דא גענוג און נאך אינווענטארי אז איינער זאל נישט גיין דארפן גיין אין א פלאץ וואס איז נישט גוט, וואטעווער, נישט גוט מיינט נאו קוואליטי פורניטשער, נאו קוואליטי, נאו קוואליטי בעדינג, אויסגעשטעלט, אדער א אלטע שמעק, אדער ס'איז נישט דא קיין אוטדאר עריע, די גראז איז נישט גוט געשניטן, אונזערע הייזער, דו קענסט גיין קוקן דערויף, ס'איז, מ'קען עס לייגן אין א מעגעזין, די גראז איז געשניטן, ס'מוז זיין שיין געלענדסקעיפט, אז ס'איז דא א פול מוז זיין גוט קעיר גענומען, עקסטערמינעיטעד, און מ'זאל, די עולם זאל וויסן אז זיי דינגען א הויז פון לאקזשערי קאושער ווילאס, גייען זיי באקומען א גוטע הויז. זיי גייען באקומען לאקזשערי. לאקזשערי ענד פענטעסטיק סערוויס. איטס עמעיזינג, דו ווייסט איך טראכט יעצט, מען רעדט פון גיין אידער אין א האטעל פאר א וועקעישן אדער אזא מין זאך, דאס איז הונדערט פראצענט סאך מער ווערט פאר א איד זיכער. פאר א איד צו גיין אויף אזא מין פלאץ ווי ווי ענדערש אריינצוטשעקן אין א האטעל. הונדערט פראצענט, איין מינוט, אין די הייזער האט מען אלעס פאר אידן? אויסגעשטעלט ווי א היימישע אידישע הויז, ס'האט אלע צוהערן וואס מ'דארף האבן פאר שבת. אפילו פלעסטיק דישעס מיט בלעך מיט דאס. א בלעך, בשמים, הבדלה, לעכט, בענטשערס, סידורים, שבת לעמפס, שייטל העדס, נעגל וואסער שיסלעך מיט טעפלעך, אלעס וואס א אידישע הויז דארף האבן. דישעס? אין פלארידע האב איך דישעס אין די הייזער, אין די אנדערע פלעצער האב איך נישט דישעס. ניין דו האסט יא פלעסטיק. האסט פעיפער גודס. איך לייג א סטארטער סעט, איך לייג גענוג זאל זיין אנפאנגען, באט למשל אז קומט א גרויסע פעמילי פון דרייסיג מענטשען איז נישט דא גענוג פעיפער פלעיטס. יא אקעי, באט ס'איז נאך אייביג דא. וויאזוי מאכט מען זיכער די כשרות דערפון? אבוויעסלי אונז געבן נישט קיין השגחה, באט ס'איז נאר א חזקת כשרות, איך פארדינג נאר פאר שומר תורה ומצוות מענטשן. לאמיך ענק זאגן עפעס, דו ווייסט וויפיל גרינגער מיין לעבן וואלט געווען טאמער איך וואלט געלאזט. מאכן אנליין בוקינגס אויף אונזערע וועבסייט, אז דו גייסט ארויף אויף עירביענבי, ניין, מען קען נישט בוקן אנליין. פרעגן ווי אזוי דו לאזט צו אז מען קען בוקן אנליין. פארדעם, איך לאז נישט צו מען זאל בוקן אויפליין, אונז מוז מען רעדן מיט יעדע קאסטומער, אונז סקרין מיר יעדע באזונדערע קאסטומער, טאמער דו ביסט שוין א קאסטומער דארף איך דיך נישט סקרינען, ברוך השם די אייבערשטער האט געהאלפן אונז האמיר גענוג ריפיט קאסטומערס, באט טאמער ס'איז א נייע קאסטומער, אונז מוז מען רעדן מיט א יעדע קאסטומער, אדער איך, מיין ווייב, מיין שוואגער, מיין טאכטער, איטס איז א פעמילי ביזנעס, איצט קען מען נישט לאזן איינער זאל בוקן, סאו למשל אז איך הער ווען איינער רופט אויף און זיי זאגן ווערטער וואס איך זעה אז זיי זענען נישט זיי זענען נישט פרום, אפשר באט ס'דא אידן וואס רופן אויך באט ס'איז נישט די מענטשן וואס איך וואס מיינע בעלי בתים, עקזעקטלי, סאו איך ווייס וואס זיי זאגן די ווערטער אז איך ווייס זיי זענען נישט היימיש, איז טאמער פון די וועג די קאנווערסעישאן גאוס, זאג נישט אויס ווייל נאכדעם גייען זיי דיך מעניפולעיטן. פארשטייסט? יו נאו וואט דיס סאונדס לייק? ביי קאוויד ס'איז געווען א רעסטוראנט וואס איז געווען אפען די גאנצע צייט, ענד אין ארדער טו געט אין האסטו געמאכט א רעזערוועישאן, באט יו העד טו טאלק אידיש אין ארדער טו מעיק די רעזערוועישאן, אויב דו רעדסט אידיש, אקעי וואס איז דיין טאטע'ס נאמען? ווי דאווענסטו? ווער איז דיין רב? אקעי, גיי ארום אין די זייט אזוי אין די בעיסמענט, דעי נאו עקזעקטלי הו דעיר טאלקינג טו. חבד האט דאס ווען מען וויל גיין אין מקווה לאמיר זאגן א רענדאם פלאץ אין חבד, איך בין געווען אין דארט די קבר אין באפעלא ניו יארק, איך האב געוואלט גיין אין מקווה פארן גיין צו די קבר דאווענען, און איך רוף אן חבד, ס'דא א פאון נאמבער פון דאס, זיי הייבן מיך אן פרעגן ווען איז שבת, וויפיל טאג איז שבת, וואס געשעהט, איך ווייס, רענדאם קוועשאנס, איך האב געענטפערט לייק זיבן קוועשאנס, אקעי די קאוד איז אזוי און אזוי, פארשטייסט? ס'איז געווען אינטערעסאנט. ביסט נישט א ראבאט. דעטס אלסא פאר סעקיוריטי ריזענס, זיי ווילן נישט געבן די קאוד פאר עניבאדי. יעצט לאמיך דיך פרעגן א קשיא, דו קענסט דיך גענוג דיין מארקעט און דו קענסט גענוג דיין ביזנעס און כ'מיין אלעס איז סייעתא דשמיא. אלעס. באט לוינט זיך דיר נישט צו קויפן אליינס זעקס זיבן פראפערטיס? הלוואי, הלוואי וואלט איך געאונט די אלע הייזער. וועל איך דיך זאגן די אמת, ווען איך האב אנגעפאנגען די ביזנעס האב איך נישט געהאט גענוג געלט צו אינוועסטן. יעצט וואס איך האב יא אביסל געלט איז עס אלעס זייער טייער. איטס הייזער וואס מען האט געקענט קויפן אין נארט מיאמי ביטש ווען איך האב אנגעפאנגען מיין ביזנעס אין די ערשטע פאר יאר, עס איז געווען ביטווין טו פיפטי און טרי האנדרעט טאוזענט דאלערס, יעצט איז די זעלבע הויז צווישן אכט און ניין, אזוי ווי דו הערסט, און מענטשן הערן נישט אויף צו קויפן, ווייל זייט קאוויד אזויפיל משפחות האבן געמופט קיין פלארידע, און איך רעד וועגן פלארידע, באט נאר מיין געגנט אליינס איז צוגעקומען מער ווי הונדערט משפחות. אין די לעצטע צוויי יאר, סאו. ס'האט גארנישט צו טון מיט אידישקייט אין פלארידע בכלל, די גאנץ פלארידע ריעל עסטעיט איז ארויף געפארן ווי משוגע פשוט די אידישע האוז איז איז דיפרענט לעיאוט איווען מאר. איך פארשטיי באט ס'איז דא ס'איז נישטא קיין סטעיט טעקס סאו מענטשן זענען אריבער געפארן דארט ס'איז א ריפאבליקען סטעיט ס'דא אזוי סאך מעלות וואס סקול קרעדיטס? יא מיט אסאך אנדערע זאכן וואס אפילו די רעגולער גאנץ אמעריקע א עווערידזש עושר אין אמעריקע וואס האט געוואוינט אין ניו יארק סיטי אין מאנהעטן איז געגאנגען מופן קיין פלארידע. סאו ס'איז נישט דא, אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט דא קיין איינס פון די פראפערטיס וואס האסטו געזאגט האסט פופציג? ניינטי טו איים סארי. ס'וועט זיין נאך אם ירצה השם, מ'האט יעצט אויפגעפיקט א נייע הויז אין סטעטן איילענד, נייע מארקעט, ס'וועט גיין קומען נאך סוכות. באט ס'איז נישט דא קיין איין הויז וואס דו אונסט? קיין איין פראפערטי? די בעלי בתים, דאס זענען אונד ביי די בעלי בתים. אהא. איז דא אין פלאן צו מאכן לאקזשערי קאושער ווילעס זאל האבן א האטעל סאמווער? נישט אין די פלאן, באט ס'קען ס'קען פאסירן באט ס'נישט דא, איך האב געזוכט, אמת'דיג איך האב געזוכט איבעראל אין אפסטעיט איז דא אסאך, ניין אין פלארידע אין די געגנט ווי איך בין, איך האב געזוכט פאר עפעס א אולד דילעפידעיטעד האטעל וואס מ'קען קאנווערטן וואס איז נעבן א שול, ס'נישט דא. נאר פארוואס פרעג איך די קשיא ביקאוז איך ווייס פון אסאך האטעלס, איך גיי דאך ארום צו גענוג האטעלס, ס'איז דא אסאך האטעלס און לעצטנס איז עס זייער אסאך וואס איז געאונט, ס'איז דא א גרופ פון אידן וואס קויפן האטעלס. זיי זענען די אונערס? זיי זענען די אונערס פון די האטעלס. אין ניו העמפשיר האסטו די פעימאס. ניין איך רעד נישט פון ניו העמפשיר, איך רעד אפסטעיט ניו יארק אווער העיר. פון ניו דזשערסי. אלל אווער ניו דזשערסי, קאנעטיקוט, פענסילוועניע. זיי האבן געקויפט לעבן לעבן אין ניו העמפשיר לעבן סאטמאר האבן זיי געקויפט די כ'האב פארגעסן די האטעל די וואס אין ניו העמפשיר. אה די די די. אה באט דעט ס'איז געווען אידיש ס'איז געווען. ס'איז געווען קודם אידיש ס'איז פארקויפט מ'האט די אידן האבן עס צוריק כ'האב פארגעסן געקויפט. די נאמען. ניין ווייל ס'איז נישט ווייל ס'איז נישט איך רעד פון א זאך וואס איז לאקאל וואס איז דא מענטשן זוכן אייביג צו מאכן שמחות מענטשן יא יא. אויב האט עס דעם הארץ וואס וואס איך באוואונדער איז. געווענליך ווייסט מען, מען זעט א חסידישע אינגערמאן ווייסט מען אז דער חסידישע אינגערמאן ער איז די כשרות מיסטער און ער איז דאס, דא קומט אריין א מענטש מיט א ליילעק שירט מיט גלעזער ארויפגעלייגט אויף זיין כיפה סרוגה און ער איז דער מענטש וואס קומט אונז זאגן ווי שטארק דאס, סאו כ'בין כ'בין עמעיזד פון די זאך, פון דעם אליינס אזא מענטש דארף ווען האבן א האטעל וואס וואלט געווען אין די מאוסט כשר'ע סטענדערד. די ראלי האטעל. איך טראכט נישט נאכנישט פון דעם, איך זאג דיר די אמת. וואלסט נישט אונען די ראלי? איי וואלד מאטש רעדער, איך וואלט סאך מער געוואלט מער אינוועסטען אין הייזער, אין אין דיס מארקעט. למשל יעצט טריי איך, ספעציעל סינס פרייסעס ווענט אפ, איז טרייען שותפות, למשל דו קומסט צו מיר און זאגסט מיר ווייסטו וואס, איך וואלט געוואלט זייער קויפן א הויז, באט איך קען נישט קויפן א הויז אליינס, ס'קאסט אכט הונדערט און ס'קאסט נאך 200 טויזענט דאלער רענאוועישן, לאמיר גיין שותפות, אדער טרי וועי שותפות, פאר וועי שותפות, אסאך אזעלכע דיעלס האבן לעצטנס באקומען, און דארט איז דא ווי די ברכה זאל חל זיין, ווייל דארט קען איך אזוי אויך צו אינוועסטן, ווייל איך דארף נישט אינוועסטן די גאנצע געלט, איך קען מיך נישט ערלויבן צו האבן אזויפיל געלט טייד אפ אין וואן דיעל. אקעי, דיעלן מיט אידן איז נישט קיין גרינגע געשעפט. נישט קיין גרינגע זאך. אקעי, האסט שוין געהאט אמאל אז דער קאסטומער איז ארויסגעגאנגען פון דיין הויז ענד יו וואלקד אין און דו האסט געמיינט אז דארטן די דור המבול האט אריינגעמופט אין דעם הויז פאר דעם שבת? סאך אסאך מאל, אנפארטשענעטלי, רוב מענטשן, זענען נארמאלע מענטשן. רוב מענטשן לאזן די הויז ווערי דיסענט, ס'דא וואס לאזן עס אימעקולעט, פאנטאסטיק, און ס'דא פונקט פונקט פארקערט, לאזן עס ממש ממש ווי א חזיר שטאל, איך וואק אריין אין די הויז, ס'זעהט ממש אזוי ווי זיי האבן געלאזט די הויז, ס'איז געווען יציאת מצרים, די טונא פיש ליגט, די טונא פיש ליגט אויף די קאונטער, און די הבדלה ליגט נאך פון זונטאג נאכנישט אוועק געלייגט, און קאוק אויף די פלאר, און געפיקעטיגט, וואו וואקסט מיט דיינע פיס און ס'קלעבט אויף די פלאר, איך וואונדער מיך ווי זיי זענען אויפגעוואקסן געווארן, באט. די באטאם ליין איז, מען קוקט אוועק, זיי האבן געצאלט א קלינינג פי, מען קלינט אויף די הויז, און ס'גייט ארויף אויף זיי, מאכסט א סטאר ביי זייער נאמען פאר די נעקסטע מאל. איך זאג דיר די אמת, איך ווייס נישט אויב מענטשן ווילן וויסן דאס, איך זאג דיר צו, זייט איך האב אנגעפאנגען די ביזנעס, אונז האבן שוין געמאכט מער ווי זעכצן און א האלב טויזענט בוקינגס אין די לעצטע דרייצן יאר, מער, איך האב נאוטס אויף א יעדע קאסטומער. האסט וואס? ס'איז דא א נאוטס, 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 אין די סיסטעם איז דא קאודס, איף איטס א ווי איי פי קאסטומער, איף איטס א קאסטומער הו קאמפלעינס א לאט, אר קאסטומער נידס עקסטרע סערוויס, אלע נאוטס שטייט דארט, כמעט אויף א יעדע קאסטומער, און יו נאו, די קאסטומערס דעט אר ריעלי די בעסט קאסטומערס ריעלי געט די בעסט ווי איי פי טריטמענט, ענד נאו, עוועריבאדי איז א גוד קאסטומער, ווי טריי, אונז טריי מיר שווער צו מאכן זיכער אז די קאסטומער איז צופרידן, ס'גייט זיך אמאל מאכן ווי איך קען גארנישט טון, ספעציעל ווען א הויז האט א פול, די פול איז אינדרויסן, די פול איז קאנטראלט ביי די אייבערשטער, סאו מענטשן גייען קומען אסאך מאל, ס'דא בלעטלעך אין די פול, שיק אראפ א מענטש רייט אוועי! כ'האב געזאגט די פול מענטש קומט מיר קלינען צוויי מאל א וואך, היינט איז נישט די טאג וואס מ'קלינט די פול, ס'איז דא א אזא סקרין, הייב נעם ארויס די בלעטלעך, די בלעטלעך, יו נאו, די, און ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס טוען עס אליינס און זיי פארשטייען אז לאקזשערי קאושער ווילאס אדער פלארידע קאושער ווילאס איז נישט ריספאנסיבל טאמער בלעטלעך פאלן אריין אין דיין פול, אדער למשל איז דא א מענגא בוים, טאמער א מענגא איז אריינגעפאלן אין די פול, איך בין נישט שולדיג, באט ס'דא מענטשן וואס גייען דיך באשרייען אויף אזא זאך. און איך בין אריינגעוואקט אין די הויז, און די הויז איז געווען נישט אזוי קיל ווי איך האב געוואלט. ס'דא מענטשן וואס וואקן אריין און אלעס איז פאנטאסטיק, וואס דו טוסט פאר זיי איז גוט. און אבוויעסלי. איך האב נאכנישט געהאט קיין בעד עקספיריענס, און איך האב שוין געהאט פלענטי מאל. רוב קאסטומערס. סיקסטין ענד א האלף טאוזענט בוקינגס. פאר ניינטי טו הייזער און יעצט איז נאך דא די ניינטי טו הייזער נאך נאך לעצטנס צוגעלייגט. ס'איז אסאך ווייניגער הייזער. סאך ווייניגער הייזער. מער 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 ווי זעכצן און א האלב טויזענט. קוועשאן, האסט שוין הייזער מיט מענגא טריס וואס וואקסן? יא יא יא. אונז האמיר אסאך הייזער וואס האבן מענגא טריס. און און נאכדעם איך זאג מ'האט גערעדט וועגן לעיקוואד סאו למשל ווי איז געווארן די גאנצע לעיקוואד סאו איך האב איינער האט מיר געזאגט איך דארף גיין קיין לעיקוואד אויף שבת יו העוו עניטינג? און ס'איז געפאנג אנגעפאנגען אזעלכע מינע זאכן האב איך געזוכט האב איך ווייטער געטרייט צו אנפאנגען א מארקעט איך האב נישט געקענט טרעפן איין הויז אין לעיקוואד וואס איינער וואס זאל וואלט מיך טראסטן אזוי ווי איך האב געהאט אין פלארידע האב איך געדינגען א הויז איך האב געגאנגען צו א בעל הבית איך האב אים געזאגט ווייסטו וואס איך גיי זיין דיין רענטער. איך וועל דיר צאלן רענט יעדע חודש, און איך וועל עס פארקויפן נאכדעם, איך האב געוואוסט איך וועל נישט האבן, איך וועל נישט האבן, איך וועל נישט האבן קיין, וויאזוי גיי איך ווייזן, באווייזן פאר אנדערע מענטשן אז די קאנצעפט ארבעט? ווייל איך וועל נישט האבן א פראטאטייפ צו ווייזן, נאובאדי איז גאנא בעליוו מי. האב איך געדינגען איין הויז, נאכדעם מיט אויף די זעלבע בלאק האט זיך געמאכט נאך א נעיבער זאגט דינג מיין הויז אויך. האב איך געזאגט ניין איך קען מיך נישט ערלויבן צוויי, איך האב יעצט אנגעפאנגען, צוויי רענטס אויף איינמאל, האט ער מיר געזאגט נעם עס, זען, וואטעווער, הי קאנווינסד מי, איך האב עס גענומען און ברוך השם זייער מצליח געווען מיט עס. צוויי הייזער נעבן איטש אדער. א טאטע מיט א קינד. האט זיך ביידע הייזער פארדינגען אסאך. און זיי האבן פארשטייסט זיי קען קומען צוואנציג מענטשן. די מעין הויז, דו ביסט נישט אין מעין הויז. עקזעקטלי. און נאכדעם ווען די רענט, ווען די ליעס איז געווען אווער, האבן זיי נישט געוואלט רעניוען די ליעס. זיי האבן געוואלט זיין אויף די קאמישאן סיסטעם. ווייל זיי האבן געוואלט מאכן וואס איך האב געמאכט. ווייל פאר דריי יאר האב איך געמאכט די קאמישאן וואס זיי האבן געדארפט מאכן. און יעצט האט ער געזאגט אקעי די ליעס איז אווער, סאו נאו נאו מאר רענט. נאו ווי דו איט אן די רעגולער, סאו נאובאדי וואנטס, ברוך השם ווייל די הויז פארדינגט זיך און ער מאכט שיין געלט, און ס'נישט דא א בעל הבית כמעט וואס גייט זאגן אז ער וויל האבן לאנג טערם טענענטס שטאט שארט טערם טענענטס. לאנג טערם טענענטס קען זיין זייער שיין, ווייל טאמער דו האסט א גוטע לאנג טערם טענענט, יו סעט איט ענד פארגעט איט, ער צאלט רענט, גרעיט פיפל, דעי נעווער באדער יו, באט ס'נישט דא אזויפיל פון די מענטשן, רוב מענטשן האבן אישוס, און ס'קומט א גרויסע משפחה, יור נאט, יור נעווער גאנא געט די בעק, דו גייסט קיינמאל נישט באקומען די הויז צוריק וויאזוי דו האסט עס געגעבן, רייט? ס'קומט, און טאמער דו פאלסט אריין נעבעך מיט א טענענט וואס איז לא טוב, ענד יו קענט געט הים אוט, און דו מוזט אים צאלן שליסל געלט אדער בלעקמעיל געלט ארויסצוגיין, ענד יו קענט, דיס סטאריס העפען עווערי דעי, יא? סאו אז ער האט א שארט טערם טענענט, קומט אמאל א שלעכטער, ער גייט שוין אוועק דריי פיר טעג שפעטער, אדער א וואך בלייבט ער, אפשר בלייבט ער צוויי וואכן, באט ער בלייבט נישט לענגער, און ער האט נישט קיין ליעס, און ער האט נישט קיין רייט צו זיין אין דיין הויז, און דו מוזט נישט נעמען גיין צו די בילדינג דעפארטמענט ארויס פייטן אים צו ארויסצואווארפן. געוואלדיג. וואו. פארשטייסט וואס איך מיין? ביי די וועי, אונז האבן געהאט גערעדט פריער וועגן מענטשן האבן איבערגעלאזט שמוץ אין הייזער און וואטעווער, וואס טוסטו אויב איינער דעמעדזשט דיין פראפערטי? אונז האמיר אינשורענס, יעדע געסט וואס וואקט אריין אין די הויז באצאלט, ס'איז עדישענעל טו די נייטלי פרייז, ס'קאסט בערך א הונדערט דאלער פער רעזערוועישן, ניינטי פייוו דאלערס, דער איז נאו דידאקטעבל, עניטינג ברעיקס, פון א שבת לעמפ, צו א דאכענע, צו א אז א קינד האט גענומען א פעמפער און אריינגעווארפן אין די טוילעט, און מ'האט געדארפט רופן ראטא רוטער אינמיטן די נאכט, און ס'האט געקאסט פיר הונדערט דאלער, איך דארף אים נישט בעטן פאר א פעני, און איך דארף נישט בעטן די אונער פאר געלט, און איך דארף עס נישט באצאלן. האו מאטש, אפ טו האו מאטש דעמעדזש איז צען טויזנט דאלער. וואו. און וואס טוסטו? איך האב קיינמאל איך האב קיינמאל נישט סאו טעקניקלי איך קען מאכן א בוקינג און. איך האב שוין געהאט אמאל ווי. איי קען דעמאליש די האוז. חס וחלילה, יא. איים סעיאינג. איף יו דעמאליש. איטס איטס גוד. נאו, נאט אן פורפעס. ס'איז מער ווי ס'איז מער ווי צען טויזנט דאלער. ס'איז צען טויזנט דאלער אויף קאנטענטס קאווערעזש. מער. למשל איינער דעמעדזשט א הויז, ס'איז דא מער קאווערעזש ווי דעם. פלאס נישט נאר דעם. ס'איז דא לייעביליטי קאווערעזש. איינער סליפט. איינער גליטשט זיך אויס. די סעים די סעים יא, איך זאג, אויף די פאר טעג וואס דו ביסט דארט, ביסטו געקאווערט, דיין פעמילי, און נישט נאר דעם, אזוי שלאפט יעדער ביינאכט, אזוי דארף איך נישט האבן קיין סעקיוריטי דעפאזיט, און נאכדעם אנרופן, העלא, מיסטער פאוזן, איר האט צובראכן עפעס, איר זענט מיר שולדיג פינף און זעכציק דאלער. איך האב נישט צובראכן גארנישט. איך פארשטיי, באט איך דארף נישט רופן די מענטש אז אז דו האסט מיר געגעבן טויזנט דאלער סעקיוריטי דעפאזיט, איך קען דיר נאר צוריק געבן ניין הונדערט ווייל דו האסט צובראכן עפעס פאר א הונדערטער. ביסט משוגע? איך האב עס נישט צובראכן, ס'איז געווען דארט, ווען איך בין געקומען איז שוין געווען געבראכן. די פריערדיגע מענטש האט צוריקגעלייגט אזוי ווי ס'איז אויסגעזען. ס'איז זיכער נישט געווען מיר. איט סאונדס לייק ס'איז א זייער טייערע לאקזשערי עניוועי, באט האו דאס פרייסינג ווארק? וויאזוי? ווי? דערס מעני, ווי האוו דיפרענט מארקעטס. סאו גאו טרו איט. למשל אין נארט מיאמי ביטש פון פיר הונדערט ביז זיבן הונדערט דאלער א נאכט. ס'דא הייזער וואס קאסטן אביסל מער, בערך אזויפיל, ס'ווענדט זיך אויך אויף די סיזען. אונז ארבעט מיר אויף די אידישע קעלענדער, אונז ארבעט מיר נישט אויף די גויאישע קעלענדער, ביי אונז איז די בעסטע און די מערסטע טעג ווען מענטשן וועלן קומען איז סוכות, פסח, שבת נחמו, שבת חנוכה, און אויך פון חנוכה ביז פורים איז זייער זייער ביזי, ס'איז נישט כמעט. חתונות. נישט חתונות, דא דא איך רעד אין נארט מיאמי ביטש, איך רעד אין פלארידע, ס'קומען, איך וואלט דיך נישט, איך בין נישט מגזם אז איך זאג דיר אז ס'קען דורכגיין א גאנצע ווינטער, דאס מיינט פון חנוכה ביז פורים צייט, למשל הונדערט טעג, אז דו קוקסט אויף די קעלענדער, ס'דא הייזער. וואס האבן נישט אפילו איין נאכט עמפטי, ס'קען גיין א יעדע נאכט טשעק אין טשעק אוט טשעק אוט, אונז מאכט מען נישט איין נאכט בוקינג, דריי נעכט אדער פיר נעכט איז די מינימום, באט ס'איז איינער טשעקט ארויס עלף אזייגער אינדערפרי, די קלינינג קרו קומט אריין, מען קלינט די הויז, און שוין נאכמיטאג קומט שוין א איז צווייטער. מאנטאג ביז דאנערשטאג, דאנערשטאג ביז מאנטאג. סאו דאס סאונד ווי זייער א גרינגע ביזנעס, איינער הערט יעצט, עס בוקט א גאנצע ווינטער, איך הייב יעצט אן א קאמפאני, איך ליסט זאכן אויף א סייט, און איך גראד א קאמפעטישן מארגן. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן געטראכט אזוי, באט ס'איז אבער נישט אמת, ס'איז גראדע זייער א שווערע ביזנעס. יו טאט איט וואס גאנא בי איזיער? ניין. ס'איז אזוי ווי קודם אזוי ווי חילו האט געזאגט, ס'איז נישט אזוי גרינג מיט דילן מיט אידן, אונז זעמער אונזערע ברידער, אונז זעמער א עם קשי עורף, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען זייער פיקי, זייער פיקי, זייער פיקי, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען זייער טשיפ, פשוט און פראסט, יו נאו, און זיי ווילן די בעסטע, אבוויעסלי. יא, דעטס די רול. סאו פארוואס האלטסטו, פארוואס, ווי ווערט די ביזנעס שווער? ס'איז דא אסאך מאווינג פארטס, פון ווען א מענטש רופט אן אדער שרייבט אריין א אימעיל אדער שיקט א טעקסט ביז ס'עקטשולי ווערט א בוקינג און ער באצאלט דערויף איז נישט אזוי גרינג חילו, אפשר האסטו אויך געמיינט אזוי, ס'דא מענטשן וואס מיינען אז איך האב אין מיין בעק יארד א בוקינג טרי, א בוים וואס האט בוקינגס, ווען דו דארפסט א בוקינג גייסטו אין די בעק יארד, דו שניידסט אראפ, און ס'קומט אזא שיין בוקינג, און דו לייגסט עס אזוי, און ס'איז ביוטיפול, און יענער, פול פרייז, נאו ארגומענטס, נאו קאמפלעינטס, פארשטייסט? אייביג. באט אנפארטשענעטלי די אפעסיט איז די טרוט, ס'איז גאנץ שווער צו מאכן א בוקינג, ס'איז דא קאסטומערס וואס איז גראדע זייער גרינג, און ס'איז דא קאסטומערס וואס מ'דארף, זיי האבן פופציג קשיות, איז די אלע קשיות וואס זיי האבן שוין געפרעגט ליגט שוין די תירוץ אויף די וועבסייט, און דאס האט מען שוין געפרעגט הונדערט מאל, און ער, ס'נעמט אים דריי סעקונדע צו קליקן אויף די פעידזש און קליק און ער דארט האט ער די ענפער, ניין באט ער וויל פרעגן עניוועי, און רופן פארשטייסט, סאו ס'דא. יא, האט דאך צייט. קאסטומער וואטס די סערוויס. מאסט אינטערעסטינג ריקוועסט וואס האסט באקומען? אונז האמיר אסאך באט. גיוו מי סאמטינג. כ'וועל דארפן טראכטן. איך וויל דיך פרעגן א צווייטע קשיא. דו האלטסט אז דו קענסט נעמען דיין דיין ביזנעס אפ א נאטש, מינינג, פראווייד פאר די מענטשן וואס צו טון אין די טעג וואס זיי זענען דארטן, למשל א מענטש גייט פאר וועקעישן, דו מאכסט אים א פלען פאר פאר די צוואנציג טעג וואס ער איז אויף וועקעישן, איטס קאלד פלענד אייטינערערי. אייטינערערי. דו האסט אויף א פלעין ווען דו קומסט אן אויף א פלעין אויף די סקרין איז אייביג דא אלע פלעצער ווען דו קומסט אן וועלכע אטרעקשאנס ס'איז דא אונז האמיר א געסט בוק אין יעדע הויז וואס האט די אינפארמעישאן פון די הויז, די האוז רולס, די אינפארמעישאן אבאוט די נעיבארהוד, ווי די שילן זענען, ווי די ווי די סטארס זענען, ווי אלע כשר'ע סטארס זענען, בעיקעריס, אלעס וואס דו דארפסט וויסן, די מקווה, שאפינג, רבנים, די גמח'ס, עניטינג דעט וואס א מענטש קען טראכטן אז ער דארף האבן, שטייט אין יענע בוק. אין יעדע עריע. באט איך קען נישט מאכן קיין פלענד אייטינערערי, ס'איז מער א קאסטומער, א קאסטום סערוויס, למשל א סופער ווי איי פי קאסטומער וואס בעט דערויף, אפשר. איך, נארמאל וואלט איך אים געגעבן א ליסט אז ער פרעגט מיך, איינער פרעגט גיוו מי סאם לאקעל אטרעקשאנס, איינער וואס גייט ארויף אויף מיין וועבסייט, דארט שטייט א גאנצע סעקשאן לאקעל אטרעקשאנס, וואס ער קען טראכטן ווי צו גיין, למשל נעבן מיין הויז איז דא א סטעיט פארק, ווילסט גיין בייקינג, ווילסט גיין דינגען א יאט פאר די טאג, און נישט נאר דעם, איך מער טו איך עסן, שבת עסן ארלעדיגן, איינער קומט אינמיטן די וואך און ער דווקא וויל נישט גיין אין רעסטוראנטס, ער וויל נאר האבן, ער וויל האבן, ניין, ס'דא מענטשן וואס קאכן אין די נעיבארהוד, היימישע מענטשן, ראפאגאש מענדי גאלד, שאוט אוט טו יו, און אנדערע מענטשן וואס האבן אזעלכע היימישע קאכן, און מ'קען אלעס האבן אין א יעדע לאקעישן. ביזדערווייל איז אונז זעמער געווען מעינלי אין פלארידע, אין ניו דזשערסי, אין די לעיקוואד עריע, יעצט האבן מיר מער אין ניו יארק, און יעצט האט זיך אויך אויפגעמאכט א נייע מארקעט אין סקאטסדעיל אריזאנע, און אם ירצה השם יעצט האבן מיר איין הויז אין סקאטסדעיל, אם ירצה השם מיט די אייבערשטער'ס הילף סוף יאר גיימיר האבן, סוף טווענטי טו, טו טאוזענד טווענטי טו, טאמער אלעס פארט און שמירט גוט, גיימיר האבן בערך אכט צו צען הייזער אין איין עריע, אין איין עריע אין סקאטסדעיל. עס איז נעבן א מורא'דיגע שיינע שול וואס יעדער, אסאך מענטשן האבן ליב צו גיין דארט, ס'הייסט א קאנגרעגעישן אהבת תורה, און אלע מענטשן סאו פאר וואס איך האב שוין געווען דארט, מורא'דיג העפי, און איך האלט אז אריזאנע עט ווערן נאך א פלארידע אין נאך אפאר יאר. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ווילן דארט גיין, דארט איז די לופט זייער גוט, בעסער ווי פלארידע, און אם ירצה השם אין אפאר יאר. סאו ביז דו האסט אסאך הייזער דארט, האו דאז איט ווארק, האסט איין מענעדזשמענט טיעם פאר די גאנצע? יא, למשל די מענעדזשער וואס איך ארבעט מיט אין אריזאנע, ער איז אין, למשל אין יענע פאל צוטיילן מיר זיך מיט די ארבעט, לאקזשערי קאושער ווילאס מאכט די סעילס, די מארקעטינג, די אדווערטייזמענטס, בוקינגס, קאנטראקטס, צאלן מענטשן, מאכן זיכער אז די הייזער זענען פול, און זיין דזשאב איז צו מאכן זיכער אז די הייזער זענען קלין, מעינטעינד אויף א הויעכע סטענדערט, און אונז צוטיילן מיר זיך די קאמישן, למשל די בעל הבית צאלט אונז פינף באצאלט אונז 25 פראצענט, אונז צוטיילן מיך צוטיילט מען זיך צוזאמען, און ווייל איך וואוין נישט אין אריזאנע, און ער קען נישט ברענגען די בוקינגס און די קאסטומערס וואס איך קען ברענגען, צו ריפראדוסן וואס אונז האמיר שוין געטון, גייט אים קאסטן מאכן א נייע וועבסייט, SEO, אדווערטייזן, איבעראל, אסאך אסאך געלט, סאו ער האט געזען אז ס'איז ס'לוינט זיך, פשוט לוינט זיך אים נישט, אזוי האט ער געאוטסאורסט זיין גאנצע סעילס און מארקעטינג דעפארטמענט, ער דארף נישט דיעלען מיט די קאסטומערס, ער ווייסט, ער קוקט אויף די וועבסייט, און ער קוקט אויף די קעלענדער, און ער זעט פאוזן, מילשטיין, וויינבערגער, און מיט די דעיטס, וויפיל מ'האט באצאלט, וויפיל די קאמישען איז, מ'האט געארבעט זייער שווער צוצושטעלן א זייער א גוטע בעק ענד סיסטעם, ס'איז קאסט אסאך אסאך געלט, מער ווי א האלבע מיליאן דאלער. וואס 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 ספעשעלייזט, איך שטעל מיך פאר ס'איז מסתם דא נאך א קאמפאני וואס טוט דאס. ס'איז דא מענטשן וואס האבן מיך נאכגעמאכט. ס'איז דא מענטשן. וואס איז דיין ספעשעלטי אווער דעם? עקספיריענס? עקספיריענס, צייט אין די ביזנעס, איך בין ברוך השם דאס איז מיין פערצענטע יאר, יו נאו, איך האב אנגעפאנגען אין דזשעניוערי טו טאוזענד ניין, עס וועט באלד זיין פערצן יאר, און רוב מענטשן וואס זענען איינגעשטאנען מיט אונז ווייסן אז זיי גייען באקומען א גוטע פראדוקט, סאו טאמער זיי זענען איינגעשטאנען מיט אונז אין פלארידע, דעיל טריי א האוז אין ניו יארק טו. אה, האסט אויך, האסט הייזער אין אריזאנע? ווייסטו וואס, איך טריי דאס. פארוואס זאל איך גיין צו א צווייטער? איך ווייס אז איך בין געווען ביי דיר און איך האב באקומען גוטע סערוויס, די הויז איז געווען שפיגלדיג, איך האב געהאט א געסט בוק, איך האב געהאט א גוטע מענעדזשער, ווען איך האב גערופן, ווען איך האב געשיקט א טעקסט האב איך באקומען א טיימלי ריספאנס. פארוואס זאל איך גיין זוכן ביי א צווייטער? א צווייטער, איך זאג נישט אז א צווייטער איז נישט גוט, א צווייטער מיינט זיי האבן געטראפן בעל בתים וואס זיי האבן, די בעל הבית האט זיי, זיי זענען נישט די אונערס פון די הויז, זיי האבן געטראפן אנדערע בעלי בתים וואס האבן זיי געגעבן די הויז, אונז ארבעט מיר צוזאמען גוט. וואס האט געמאכט אז זאלסט נעמען די צוויי קאמפאניס און עס מערדזשן צו א דריטע? כ'וועל דיר זאגן די אמת, ווייל. אזוי האט ער געזאגט עפעס יא, צו נישט מערדזשן. ס'איז געווען קודם איז געווען דיין קאמפאני פלארידע קאושער ווילאס, נאכדעם לעיקוואד האוסטס, לעיקוואד האוסטס, א צווייטע קאמפאני, נישט א ריפלעיסמענט, אדישענעל קאמפאני. און יעצט האסטו גענומען איינס וואס ריפלעיסט די צוויי? נישט ריפלעיסן, זאל זיין די מעין וועבסייט, פארוואס? די אמברעלע קאמפאני. ווייל מענטשן האבן מיך געפרעגט, שייע, דיינע ניו יארק הייזער און לעיקוואד הייזער ליגן אויף דיין פלארידע וועבסייט? דו ביסט פלארידע קאושער ווילאס, איך פאר וויאזוי זאל איך וויסן אז דו האסט הייזער אין ניו יארק? פון ווי זאל איך וויסן אז דו האסט אפילו א הויז אין אריזאנע? קען איך גיין ליסטן מיין אריזאנע הייזער אויף מיין פלארידע וועבסייט? האב איך געזען אז איך מוז האבן א סעפערעט וועבסייט פאר פלארידע, דאס איז געווען די ארידזשינעל וועבסייט, דאס האט אסאך, זייער אסאך געלט אינוועסטעד אין SEO, SEO, בעק ענד סערטש ענדזשין אפטימיזעישן און גוגל עדס און אלע מינע, אונז האמיר הונדערט, זייער אסאך, דו קענסט גוגלען עני ווערטער ארום מיין נאמען, לאקזשערי קאושער ווילאס פלארידע קאושער, וועסט זען איך גיי קומען פון די ערשטע אדער די צווייטע, אמאל די דריטע, כמעט אייביג טריי עס, איך קום אויף פירסט. א כשר'ע פאון. סאו, דאס קאסט געלט, איך קען עס נישט אויפגעבן, די זעלבע זאך מיט לעיקוואד האוסטס, לעיקוואד האוסט האט נאר די לעיקוואד הייזער, סאו יעצט אז איך זעה אז איך ברענטש אוט, איך האב צוויי הייזער אין מירטל ביטש סאוט קאראליינע, און יעצט איז דא איינס אין אריזאנע, ס'גייט ווערן צען אם ירצה השם. די ניו יארק ביזנעס, לעצטעס יאר האבן מיר געהאט איין הויז אין וואודרידזש, איינס, די יאר האבן מיר זעכצן, מען האט צוגעלייגט פופצן הייזער זייט לעצטעס יאר. ווייסט וואס איך האב ליב פון דיך? זייט ברייער'ס עפיסאד האבן אונז נישט געהאט אזא ביזנעסמאן וואס לייגט אראפ אלעס בטוב טעם ודעת, אזוי אלע דיטעילס קלאר, שארפ, איך האלט מענטשן גייען זיך ארויסלערנען עמעזינג זאכן דא, דו לייגסט אראפ אזוי סימפל, קאם, רואיג, ער לייגט אראפ גאנצע א גאנצע ביזנעס, די גאנצע בעק ענד פון א ביזנעס, אפ פראנט, דאס בין איך, דאס טו איך, איטס דזשאסט ס'הייסט עמעזינג. אפענע קארטן. עקזעקטלי. סטרעיט אפ. איי לאוו איט. שכוח, טענק יו פאר די קאמפלימענט. סאו, כ'האב געהערט עפעס וועגן, מ'רעדט אזוי ביהיינד די סינס דארט פון ארץ ישראל? יעס. וואטס גאוינג אן? איך בין געווען אין ארץ ישראל יעצט די ערשטע צוויי וואכן פון דזשוליי, און כ'האב גערענטעט א עירביענבי, אויף עירביענבי. מיין מזל, איך האב געזען די מענעדזשער וואס רעדט מיט מיר, ער הייסט דעיוויד, איך האב גערעדט מיט אים און עסקט אים, ביסטו שומר שבת? הי סעד יעס. האב איך געזען אקעי, ברוך השם. איך האב געכאפט א שפראך מיט אים, איך האב געבוקט מיין עירביענבי אפאר חדשים צוריק, פאר איך בין געפארן, אין מארטש, איך האב געפארן אין דזשוליי, און שוין, און איך בין אנגעקומען, איך זע עס איז א מורא'דיגע שיינע דירה, אין א גוטע בילדינג, וואס איז זייער גוט אויסגעטייטשט פאר די היימע. א דירה. א דירה, נישט א הויז, א דירה, און ס'איז א גוטע בילדינג, און ס'איז זייער זייער נאנט צו אלע חסידישע הויפער, הויפן, וואטעווער, און ס'איז נאנט צו די כותל, נאנט צו די אולד סיטי, און ס'איז זייער. נאנט צו די כותל? פערטיג. אקעי, דו האסט געענדיגט אונזער עפיסאד. אבער כ'האב אים געפרעגט, פארוואס זוכסטו צו גיין מיט עירביענבי? פארוואס זאלסטו נישט דילן מיט אידישע מענטשן? איך פארשטיי, דו ביסט א איד, און דו ווילסט דא גוים זאלן אריינקומען אין דיין דירה? דו קענסט האבן אז דו לייגסט עס אויף עירביענבי קומט אלע מיני מענטשן, נישט וואס דו ביסט אינטערעסירט, וואס דו ביסט אינטערעסירט. זאגט ער ער וויל, ער וואלט זייער געוואלט אזוי, אבער ער האט דאך נישט קיין קאסטומערס, מוז ער לייגן אויף עירביענבי, ווייל אזוי וועט ער האבן די מערסטע טשענס. ער זאגט אבער ער איז ער איז ער איז פון פרענטש, פון פעריס, ער איז א פרענטש יונגערמאן וואס האט געמופט קיין ארץ ישראל, ער זאגט מיר איך האב נאך א חבר, ער הייסט אויך דעיוויד און ער האט צוויי דירות אין די בילדינג. יעצט איז שוין דא דריי. כ'האב גערעדט מיט זיי, האבן זיי געזאגט, ווייסטו וואס, איך בין זייער אינטערעסירט, לאמיר אויפמאכן א מענעדזשמענט קאמפאני צוזאמען, דו מיט אונז צוזאמען, און לאמיר טרייען צו פראמאוטן דאס אויף דיין וועבסייט, מיט נאך אנדערע הייזער וואס אונז גיימער טרעפן, און מ'זאל יא טרייען, באט ער האט נאכנישט געוואלט אויפגעבן זיין עירביענבי ווייל ער איז נישט ער איז נישט קאנווינסד, סאו האמיר אפגעמאכט ביז ביז דעמאלטס האט ער געלאזט אוטאמאטיק בוקינגס, אן עירביענבי קענסטו בוקן אוטאמאטיק אדער איז די בעל הבית מוז איבערקוקן דיין בוקינג פאר ער געבט הסכמה, ס'איז דא צוויי אפשענס, און זיין זיינס האט געלאזט אנליין בוקינגס, האב איך אים געזאגט דו מוזט קלאוזן אנליין בוקינגס, און דו מוזט איבערקוקן יעדע בוקינג, אזוי אז ס'קומט א בוקינג פון עירביענבי, נעם עס, אז ס'קומט א בוקינג פון אונז, וועט מען עס נעמען, און אזוי ביז איך וועל האבן מיין אייגענע דירות, למשל איינער וועט צוקומען צו מיר, האלא, איך האב א, איך האב א דירה אין ארץ ישראל, איך האב נישט קיין גוטע מענעדזשער, אבער איך האב נישט, איך האב נישט געטראכט אז איך קען האבן א מענעדזשער, ווייסטו וואס, איך האב געהערט אז דו גייסט אריין אין דעם, איך קען דיך, לאמיך מיט דיך טרייען. איך גיי נישט אונטערנעמען קיין דירות ביז איך האב א סאלידע מענעדזשמענט טיעם. איך פאר צוריק אם ירצה השם צו ארץ ישראל נאך סוכות, און איך האף אז ביז דעמאלטס, ביז חשוון צייט, וועל איך האבן א מער קלאר בילד. טאמער ס'וועט זיך אויסארבעטן, עמער האבן בערך צווישן צען צו צוועלף דירות אין איין בילדינג. אין איין בילדינג. די בילדינג האט א בית מדרש, א מענער מקווה, א דיינינג רום וואס מען קען עסן מיט א בד"ץ השגחה, נעקסט דאר איז דא א קימפעטארן, ס'איז דא א קימפעטארן האטעל נעבן, ווען די מענער קומען אויף שבת, סאו זיי האבן א געהעריגע גרויסע דיינינג רום ווי א האטעל. זאג איך, סאו דאס איז, האב איך געטראכט, פארוואס זאל איך גיין איבער די גאנצע ירושלים זוכן הייזער אין אלע קארנערס, איך וועל האבן א שווערע צייט, די מענעדזשמענט קאמפאני וועט האבן א שווערע צייט קלינען די הייזער, בעסער זאל זיין האבן איין בילדינג, און איין בילדינג קען איך קאנטראלן אזוי אז א פעמילי וויל האבן אלע פינף, איינער קומט פאר א פאר א פאר א חתונה און ער דארף האבן, וויל ער נישט נעמען פינף דירות אין פינף בילדינגס, סאו ביזדערווייל האט זיך נאכנישט אינגאנצן אויסגעארבעט, באט מען האלט אויף א וועג. סאו דו האסט א מענעדזשער אין פלארידע? יא. א מענעדזשער אין פלארידע איז מיין איידעם. די אייבערשטער האט מיר געהאלפן מיר געבן זייער א גוטע, צוויי זייער גוטע איידעמעס ביזדערווייל. און די אנדערע איידעם איז עפעס נישט. די אנדערע איידעם איז אויך זייער גוט, ער האט א אייגענע קאמפאני, ער איז א פלאמינג, ער איז א פלאמינג קאנטרעקטער. סאו קודם ער פיקסט די הייזער, רייט? יא, און זאג איך דיר. סאו ער נעמט קער אין פלארידע, און אין ניו יארק איז דא א מענעדזשער. און ווי אזוי לוינט זיך דיך פאר, דו האסט יעצט אין אריזאנע למשל האסטו איין הויז, ווי אזוי לוינט עס לוינט זיך פאר דיך צו האבן א מענעדזשמענט קאמפאני דזשאסט פאר איין פראפערטי? איך דארף נישט צאלן דעם מענעדזשער, איך צוטייל מיך די קאמישן מיט אים, ס'איז דא א מענעדזשמענט קאמפאני שוין דארט, איך דארף, ער, יענער מענעדזשער, ער באקומט פון די בעל הבית א מענעדזשמענט פי, און דאס גייט פאר אים. ער באקומט די, איך לייג נישט מיין האנט אין זיין טאש. און ער איז רעדי צו וועיסטן, נישט וועיסטן, באט אינוועסטן זיין צייט צו קענען ווארטן ביז ס'ווערט א געבויטע אינדוסטרי? די זענען, די בעלי בתים זענען נאר אידן, זיי זענען נאר לעצטנס געקויפט די הייזער, אין די יאר, סאו ס'איז נאכנישט דא גענוג היסטערי וואס מ'קען. למשל ווער ווער וואוינט אין אריזאנע זיך צו קענען מענעדזשען? ער איז א יונגערמאן וואס האט געמופט פון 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 קענעדע, ער הייסט משה לובל. נאו וועי. יא, קענסט אים? אונז זעמיר אויפגעוואקסן נעקסט דאר איינער צום צווייטן. איך גלייב עס נישט. איך, ס'איז א אטעטשט הויז נעקסט דאר, איך האב אויפגעוואקסן אויף די רעכטע זייט פון די הויז. דו ביסט פון קענעדע? ניין, ער האט חתונה געהאט קיין קענעדע. סאו ווען ער איז געווען א בחור האט ער געוואוינט נעקסט דאר וואו, קוק אן. צו מיין הויז. סאו ער, יעצט האב איך א פיינע חסידישע אינגערמאן וואס וואוינט אין סקאטסדעיל אריזאנע. זיין טאטע איז א רבי, איז נאסוידער רב. נאסוידער רב איז זיין טאטע, שוין, יעצט וועט מיר די גאנצע וועלט וויסן. האסט שוין א הכשר אויך? האסט שוין א הכשר אויך. היימישע. און סאו למשל, צוזאמען איך מיט משה, צוטיילן מיר זיך. ער איז אין טשארדזש פון די אן די גראונד, למשל אז דו געסט אים א הויז און מען דארף מאכן אביסל קאנסטראקשן, סאו ער נעמט קעיר פון די אלע זאכן, איך בין נישט דארט. מיין דזשאב איז צו מאכן זיכער אז די הייזער זענען פול, אדווערטייזן די גאנצע וועלט, די גאנצע אידישע וועלט זאל וויסן, אה, ס'איז נישט נאר דא פלארידע, לאמיך, אז איך וויל קען איך גיין אין אריזאנע אויך. ביי די וועי דו האסט געמענטשענט ארץ ישראל, איך בין נעכטן צופרי צוריק געקומען פון ארץ ישראל. ריעלי? יא, און וועלקאם בעק. אזא עליכם השלום, אזא אינטערעסאנטע זאך וואס איך וויל געבן א אפדעיט פאר די עולם, ענק ווייסן נישט, כ'האב עס נאכנישט געשעירט מיט ענק אויך נישט. האסט יעצט געזאגט ביסט געווען אין ארץ ישראל, ניין? ניין, באט איך וויל זאגן עפעס וואס איז געווען דארט, איך בין געווען אין ארץ ישראל, כ'בין געגאנגען צו אלי סטעפאנסקי'ס שיעור. ער איז אין ארץ ישראל? איך הער זיין שיעור. יא, אין בית שמש. יא. כ'האב געמיינט ס'איז דא. ניין, ער איז אין בית שמש. נאכן שיעור בין איך צוגעגאנגען צו אים, און כ'האב אים געפרעגט צו ער וויל ארויפקומען אלס א געסט אויפן פאדקעסט. יא. ער האט מיך געפרעגט וואס ס'איז, האב איך געזאגט אז אונז האבן, כ'ווייס, חילו דיך, איך האב אים געוויזן אזא סעמפל, גראד האט ער געזאגט יא. כ'האב אים געפרעגט ווען גייט ער קומען נעקסט צו אמעריקע, האט ער מיר געזאגט ארום פסח צייט, באט כ'זאל זיין אין טאטש איך מיט וואטש זיין זיין שיעור מענעדזשער. יעדן טאג אויף יוטוב. טאקע? יא. סאו האסט געזען מיין פעינטינג אויף זיין שיעור? איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז דיין פעינטינג. כ'האב געמאכט א פעינטינג פון אים. יא, ער האט עס געוויזן. ס'איז געווען אראנדזש און בלו. יענע טאג האט ער נישט געלערנט. איך האב געזען די פעינטינג, איך האב נישט געוואוסט, הי סעד איטס מעיד ביי מושי מילסטין? יא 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 יא. ס'איז א סורפרייז באט כ'מיין איך מעג עס שעירן. ער איז זייער א גוטע געסט ענד. יא. אינטערעסאנטע מענטש. און ביי די וועי איך וויל זאגן שכוח פאר יעדער איינער וואס איז צוגעקומען. ביי די וועי א אינטערעסאנטע מעשה. קען אידיש? געווען אויפן פלעין. וואס? יא יא יא. ער זאגט מיך, ער פרעגט מיך, ער פרעגט מיך צו ס'איז, איך זאג אים אז ס'איז אין אידיש, פרעגט ער מיך צו ער דארף רעדן אידיש. זאג איך אים וואס דו קענסט נישט? זאגט ער יא איך קען, הייב אן טעסטן. הייב אן פרעגן קשיות. סא ער געלערנט אין ישיבה, ער קען ליטווישע גמרא לייט, ער קען אידיש. באט וויאזוי הייסט עס, אויפן פלעין קומט איינער ארויף, ער זיצט, ער קומט לעסט מינוט, ווייסט די אידלעך קומען אן ממש פאר די, זיי האבן זיך אריינגערוקט מיט סעקיוריטי, יא דו ביסט די פלייט צו נוארק. אונז האבן שוין געהאט א עפיסאוד פון דעם. ווער? די פלעין, געדענקסט נישט? אה אה יא יא יא. וואס איז די חילוק צווישן א איד קומט ארויף אויפן פליגער און א גוי קומט ארויף אויפן פליגער? סאו לאמיר קודם זעהן וויאזוי דער גוי קומט ארויף אויפן פליגער. און יעצט לאמיר זעהן וויאזוי דער איד קומט ארויף אויפן פליגער. יא חנטשי איך רוף דיך צוריק. יא איך האב אים געזאגט איך גיי איך לאז אפ. דער ערל דער גוי האט נישט גארנישט ער קומט זיך מיט זיין פעקעלע ער פארט. דער איד אין אייביג סאו איך בין געזעצן אין פעקלעך, אין פעקלעך פלאס, און יענער דרייט זיך אויס און ער זעט מיך ער ספאט מיך ער איז לייק סטאר סטראק פאר א סעקאנד, ער איז לייק דו ביסט דא אויפן פלעין? איך האב דאונלאודעד דיין פאדקעסט צו קענען עקשעלי יעצט וואטשן אויפן פלעין. סאו ס'איז געווען עמעזינג. יו קען דזשאסט טאלק טו יו סטרעיט. הונדערט פראצענט, איך האב געזאגט פאר פנחס לכתחילה, איך ווייס נישט טאמער ער געדענקט עס אדער נישט, באט איך האב עס זיכער געזאגט, אז ער טוט אויף עטס, נישט נאר אים, עטס צוזאמען, עטס טוטס אויף פאר. די עולם ווייל עטס האט קריעטעד אידישע כשר'ע קאנטענט און היינט איז דא גענוג נישט כשר'ע קאנטענט און אז מען קריעט נישט גענוג אידישע קאנטענט גייט מען גיין קוקן אנדערע קאנטענט און טאמער ס'איז דא גוטע כשר'ע אינטערסאנטע א שאו גייט מען עס קוקן. שאט אוט צו עזרא באדענסקי ביי די וועי. עזרא באדענסקי? עזרא באדענסקי, הי דזשאסט ווענט טו אייסלענד. איך האב געקוקט זיין ווידיאוס. זייער אינטערסאנט. ער מאכט שיינע ווידיאוס באט ער מאכט זייער סקערי ווידיאוס ער גייט ביז ער גייט ביז די סוף פון די פון די שטיין און יא יא קליף באט ער מאכט זייער גוטע ווידיאוס. ער ברענגט אידישע אינטערטעינמענט. ער ברענגט אידישע אינטערטעינמענט. און אלעס וואס ער טוט איז ער א פראפעשענעל און ער גייט נאר אויף פלעצער וואס איז אויסגעשטעלט פאר דעם. ער מאכט צוויי פון זיך וואס רעדן איינער צום צווייטן. און דאונט טריי איט עט האום ווייל אין דיין היים האסטו נישט קיין מאונטענס. איך זאג דיר אז ס'איז דא די מענטשן וואס זענען למשל שלומי זייענס אר אדער פיפל דעט קריעטעד כשר'ע קאנטענט אלע דארפן באקומען א שכוח און און א שכוח פאר דיך פאר סופארטן די קאנטענט. דו ווייסט ער האט גענומען א פעקעדזש פון 12 עפיסאדס ס'מיינט די נעקסטע 12 עפיסאדס גייען אונז האבן עד אויף די פאדקעסט. און ביי די וועי, דו ווילסט וויסן חיים האט הייזער וואס קאנטרעקטס פאלן נישט דורך, ער האט יעצט עקסטענדעד פאר נאך צען עפיסאדס. פריים טיים עדס, די ערשטע צוויי איז גענומען פאר די נעקסטע צען, און נאכדעם די צווייטע איז גענומען פאר נאך צוויי. לאמיר צוריק גיין צו לאקזשערי קאושער ווילאס. לאמיר צוריק גיין צו לאקזשערי קאושער ווילאס, וואס ווילסטו וויסן חילו? וואס איז די לאנגעסט סטעי? סטעי וואס א מענטש האט שוין געבוקט ביי דיר? פיר חדשים. באט ס'איז געווען א בוקינג פון אן אינשורענס קאמפאני, דאס מיינט איינער האט געהאט א פייער אין זיין הויז און מ'האט געמוזט ארויסמופן, סאו די אינשורענס קאמפאני האט באצאלט, דאס איז געווען אין פלארידע אין אונזערע נעיבערהוד, האט זיי האבן באצאלט צו נישט קוקסטו זייער סטרעינדזש, דו האסט עס אויך. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל מיין נעקסטע קוועסטשן גייט זיין זייער אינטערעסאנט פאר דיר. אקעי לאמיך עס ענדיגן דעמאלטס. א יעדע מענטש וואס האט אן אינשורענס פאליסי אויף זיין הויז, אדער ער וואוינט אין א דירה, אז דיין דירה איז נישט יוזעבל ווייל מאלד, וואטער דעמעדזש, פייער, לעטס דזשאסט פיק די מאוסט אימפארטענט, די אינשורענס קאמפאני מוז באצאלן פאר דיך צו גיין וואוינען ערגעץ אנדערש. ער קען דיך נישט לאזן אויפן גאס. סאו טאמער א גאנצע משפחה האט נישט וואו צו גיין, האט מען גערופן פלארידע קאושער ווילאס און מען האט געפרעגט האסטו א הויז וואס קען נעמען די פעמילי, איך האב געדארפט זוכן, קודם כל ס'איז געווען דורך די היי סיזען האב איך געדארפט ארום, ס'איז געווען נאך צייט ווי איך האב נאך געקענט מופן הייזער וואס איך האב געהאט אין יענע הויז, מופן פאר א צווייטע הויז זאל קענען אויפמאכן א פיר מאנט, לכתחילה ס'איז נישט געווען פיר ס'איז געווען דריי מען האט עקסטענדעד נאך א חודש, ס'איז געווען בערך איך טריי צו געדענקן, זעכציג טויזענט דאלער. וואו. די אינשורענס קאמפאני האט באצאלט. באט ס'איז נישט נאר אין פלארידע. ער האט פריער געמענטשענט א סטארי פון לעיקוואד אז איינער האט געמוזט ארויסגיין פון זיין הויז. איך זאג א אנדערע מעשה, טאמער איינער מוז ארויסגיין פון זיין הויז אין לעיקוואד אדער אין מאנסי אדער אין קרית יואל, עניוועיר, פארוואס? וועגן א קאווערד ריזען, ווי העט ער גיין? אפילו נישט פאר א קאווערד ריזען, ער וויל פעינטן זיין דאס הויז, אויך, ער ער וויל וויל פעינטן, סקרעיפן. ער וויל סקרעיפן, באט נישט יעדער וויל זיך ערלויבן ארויף צו מופן פון זיין הויז פאר א חודש ווייל אר טו ווייל דער דואינג קאנסטראקשן, באט למשל איינער וואס קען זיך יא ערלויבן, און ער מאכט איבער זיין הויז און ער דארף האבן ערגעץ ווי צו וואוינען, און ער וויל וואוינען אין די זעלבע נעיבערהוד, ווייל ער וויל נישט אויפמעסן זיינע קינדער'ס סקול מיט די חבר, קארפול, מיט אלע זאכן. יעצט לאמיר דיך פרעגן, יעצט פרעג מיך. נאו איי קאם טו מיי סעקאנד קוועסטשן. וואטס יור קוועסטשן? א מענטש נעמט ארויס א הויז פאר פיר טעג, יא. לינען איז ביוטיפול, אלעס ליגט אראפגעלייגט, ס'איז אלעס פריש, אלעס איז שמעקעדיג. א מענטש נעמט ארויס פאר צוויי וואכן. אין מיין הויז טוישט מען די לינען יעדע פיר טעג, יעדע פינף טעג. וואט יור קוועשאן איז אבאוט דעילי, טאמער ס'איז דא דעילי האוזקיפינג? איז דעיר סאטש א טינג עז א קלינינג קרו וואס קומט אריין? דו האסט א גויטע וואס קומט דארט? ס'איז האמער א קלינינג קרו באט ס'איז נישט אריינגערעכנט אין די פרייז. א מענטש וואס בלייבט דארט פאר צוויי וואכן קען ריקוועסטן ער וויל האבן א מיד סטעי קלינינג, איך דארף האבן א גויטע זאל אריינקומען טשעינדזשן די לינען וואשן די בעטרומס, אז נישט דו גייסט אין א הויז יור עקספעקטעד טו דו איט יורסעלף, ס'איז דא א וואש מאשין, ס'איז דא דעטערדזשענט, ס'איז דא אלעס וואס דו דארפסט, סאו און סופלייס נישט נאר איז דעם, דא. און ס'איז דא א צווייטע סעט לינען, נישט נאר די לינען וואס ליגט אויף די בעט, א יעדע הויז האט אין די קלאזעט א צווייטע סעט לינען, איטס עמעיזינג. מיט מיט האנטוכער, מיט אלעס וואס מען דארף, און א וואש מאשין, למשל. אז דו גייסט פאר צוויי וואכן, יו דאנט עקספעקט טו וואש, אז דו ווילסט וואשן דיינע לינען יעדע צוויי טעג, וואש עס. אז דו ווילסט בעטן א גויטע זאל קומען ווייל דו קענסט דיך ערלויבן, נאו פראבלעם, וויל דו איט פאר יו. וואס איז עמעזינג איז אז וואס איז, דו האסט געפרעגט פריער וואס איז א פארט פון די קאמפעטישן. דער מענטש האט אויסגערעכנט יעדע סינגל דיטעיל וואס א מענטש דארף האבן פאר א סטעי ער זאל קענען אלעס טון אליינס אדער האבן איינער זאל עס טון פאר אים, יעדע מין סערוויס איז דזשאסט עמעזינג. ס'איז לאקזשערי נישט אז לוקסוס די יעדע הויז איז אזוי פענסי ווייל נישט יעדע הויז איז אזוי פענסי באט ס'איז געטון פאר דיר דו ווייסט וואס דאס מיינט אז דו קענסט דיך אויפפאקן, למשל חילו, דו דעסיידסט איך קום אראפ פאר שבת, דו געסט מיך א טעקסט, א קאל, ס'איז מיר היינט מיטוואך, איך וויל קומען פאר שבת, האסט? יא, כ'האב אוועילעבל, איך וויל קומען פאר דריי נעכט, פאר פיר נעכט. דו קענסט אהיים גיין, דו פאקסט איין דיין שטריימל, דיין בעקישע, פאר זאכן וואס דו דארפסט פאר שבת מיט אביסל וועש און קליידער, און דו קענסט גיין. דו דארפסט נישט גארנישט טון. דו ווילסט האסט נישט גענוג גענומען, האסט נישט גענוג גענומען וועש, האסט א וואש מאשין. האסט נישט, האסט, האסט פארגעסן עפעס? ס'איז כמעט נישט דא עפעס וואס דו האסט פארגעסן וואס דו קענסט נישט באקומען און וואס איך קען דיר נישט געבן. יא. סאו, איך האב צוגעשטעלט, איך האב פארשטאנען, איך האב צוגעשטעלט די די סערוויס, און נישט נאר דעם, דו וואקסט ארויס פון דיין הויז, דו גייסט צו אדער JFK אדער לאגוארדיע אדער נוארק, די פלייט נעמט בערך ווייניגער ווי צוויי אהאלב שעה, כ'רעד נישט וועגן דילעיס, באט א מענטש קען אויפשטיין אינדערפרי, זיך נעמען, אויפשטיין פרי, נעמען א זעקס אזייגער פלייט וואס איז ניינטי ניין פוינט ניין פערסענט אן טיים, און זיין אין נארט מיאמי ביטש ניין דרייסיג, אריינוואקען אין קהל חסידים מיט א געהעריגע מקווה, און דו האסט אלעס ביי די הענט, און נאכדעם גייסטו אהיים און דו עסט א נארמאלע פרישטאג, און אז דו ווילסט גיין לערנען נאכמיטאג, ווייל דו ווילסט נישט פארפעלן דיין דף היומי, גיי. מיי פוינט איז, איך האב צוגעשטעלט א פלאץ ווי דו ווילסט זיין א איד, דו מוזט דיך נישט טוישן דיין סדר היום קיין כי הוא זה, גארנישט פון דיין, אז דו ווילסט זיין א פרומע איד און ווילסט אויפהאלטן דיין סקעדזשועל ווי דו האלטסט אויף אין בארא פארק, קענסטו אויפהאלטן דא אויך. דאס דאס. איך האב איך האב נאך א קוועסטשען פאר דיך, וואס איז. אנלימיטעד. וואס איז וועגן. קוועסטשענס. אקעי, איי אפרישיעט דעט. וואס איז וועגן נעיבערס? וואס טאמער איך קום אן? די פעקעדזש קומט נישט מיט קיין נעיבערס. ווי? למשל? מ'קען צאלן פאר נעיבערס? מ'קען צאלן פאר נעיבערס. נעיבערס. צאלסט א הויז און געסט פאר יענעם. אונז מוז מען זיין גוט מיט די נעיבערס. כ'גיי דיך זאגן, כ'גיי דיך זאגן וואס מיין קוועסטשען איז זאלסט קענען פארשטיין. לאמיר זאגן פאר עקזעמפל איך האב גענומען פאר א וויקענד, איך וויל יעצט עסן ס'איז פלארידע יא אינדרויסן, ס'איז געסט א גאנצע בעק יארד מיט א פול אדער וואטעווער איט איז. מיט א דזשעקוזי און וואס דו זוכסט. איך וויל עסן מלוה מלכה אינדרויסן, ס'איז שפעט, ס'איז זומער. ס'איז דא א טיש. באט אונז זעמער א משפחה, פעמילי, איך ווייס וואס, פופצען מענטשן וואטעווער איט איז, אונז מאכן אסאך נויז, און דו רעדסט דא צוועלף אזייגער, איינס אזייגער, צוויי אזייגער ביינאכט. איים גאנא געט א קאל פראם די נעיבאר אר איים גאנא געט א טעקסט, העלא שייע, די הויז ביי די און די אדרעס איז דא א פארטי אין די בעק יארד, פליז מעיק שור טו טורן די נויז דאון, איך האב באקומען א קאמפלעינט. סאו ווי אזוי דיעלסטו מיט די זאכן? ווי אזוי קומסטו דיך אויס מיט די נעיבערס? איך גיי אים זאגן העלא, דא קען מען נישט מאכן א נויז עלף אזייגער ביינאכט, און דאס איז א קווייעט רעזידענשאל נעיבערהוד, ס'האט זיך געמאכט איינמאל, ווילסט הערן א מעשה? ס'האט זיך געמאכט לעיטלי אזא מעשה. אדרבה. איינער, א אינגערמאן איז געקומען פאר שבת, און ער האט געדינגען, איך מיין ער האט געדינגען צוויי הייזער, דעט וואס די סטארי, זיי האבן געדינגען צוויי הייזער אויף די זעלבע בלאק. אקיצור, נייס פיפל, כ'האב אים געזען אין בית מדרש, פיין. ביינאכט, צוועלף אזייגער ביינאכט, באקום איך אזא טעלעפאן קאל ווי כ'האב יעצט געזאגט, אז דער איז א פארטי גאואינג אן אין דיס און דיס האוז, און זיי האבן געמאכט הבדלה מיט אויף א לאוד ספיקער, קארלבאך סטייל, און מ'האט נאך געברענגט נעיבערס און אנדערע מענטשן פון פון מיאמי, איבעראל, ער האט געמאכט א פארטי, און יו נאו, מעיקינג א יוזש אמאונט אוו נויז, מ'גייט רופן די פאליציי, יו נאו, סאו, באט ס'מאכט זיך זעלטן אזא מעשה, באט מאוסט פיפל פארשטייען אז דו קענסט זיך נישט אנצינדן לאוד מוזיק אפילו ס'איז אידיש מוזיק. דאס איז געווען הבדלה. עלף אזייגער ביינאכט. ס'איז געווען פלעין הבדלה. באט ער געהאט מוזיק, ס'איז געווען א מיוזיקל הבדלה. הבדלה פאר לאוד ספיקער. איך האב אים געזאגט, האלא, די הבדלה איז פאר דיר, נישט פאר די גאנצע נעיבערהוד. פארשטייסט? יעדע איינצעלע נעיבערהוד האט שוין געהערט הבדלה. פארשטייסט? זיי מוזן נישט הערן הבדלה מער. ער איז געוואלדיג. האלא? יא, דיין שכן האט שוין געהערט הבדלה. ס'גוט. ס'גוט. סאו, ס'מאכט זיך אלע אלע מינע קאסטומערס. ס'מאכט. באט רוב מענטשן זענען גוט, און איך זאג דיר די אמת, איך פארשטיי אז מיין ניטש איז דילן מיט מיינע ברידערס און שוועסטערס, דאס איז מיין ניטש, אז נישט וואלט איך נישט געהאט קיין ביזנעס. ווי ביסטו אויפגעצויגן געווארן? ווי בין איך אויפגעצויגן געווארן? געבוירן געווארן אין בארא פארק באט אויפגעוואקסן אין פלעטבוש. ביסט אויפגעוואקסן אין פלעטבוש? אויפגעוואקסן אין פלעטבוש. א היימישע אינגל? ער איז נישט קיין היימישער, א פלעטבושער. איך בין א חסידישע יונגערמאן נאר איך גיי נישט אנגעטון אזוי. דעטס איט. איך שטאם פון סאטמאר. מיין באבע פון מיין טאטע'ס מאמע איז פון סאטמאר. און אזוי ווי דו הערסט, מיין זיידע ר' מענדל שווארץ איז געווען. וועלכע שווארץ? מיין מיין עלטער זיידע, ער האט געהייסן ר' מענדל שווארץ, ער איז געווען דער שוחט אין סאטמאר. און אלע סאטמארע רעבעס קענען אים, און איך שטאם פון סאטמאר, דאס הייסט, און פון די אנדערע זייט, מיין טאטע קומט פון מאקאווע, און דאס הייסט, אונז קומען חסידישע, עכטע אונגארישע עכטע אונגארישע היימישע חסידישע אידן, איך גראדע איך רעד גאנץ גוט אונגאריש, באט פארשטייסט איך רעד ענגליש, אידיש און עברית, איך רעד אויך. שטעלסי ראקעש קראמפלי, וויאזוי הייסט עס? ראפאט קראמפלי. ראקאט קראמפלי. ראקאט קראמפלי. מיי פוינט איז, ווי האט מען מיך געשיקט אין חדר? ווען איך בין געווען אין חדר, איך בין געווען דריי יאר אלט, וואו האט מען מיך געשיקט אין חדר? עס איז געווען סטאלין, עס איז געווען סטאלין, עס איז געווען חתן סופר, עס איז געווען בית שמואל, געדענקסט נאך בית שמואל אויף צוועלפטע עוועניו? און עס איז געווען יגדיל תורה. איי מין עס איז געווען סאטמאר, באבוב, באט מיין טאטע האט מיך געשיקט אין סאטמאר, סאו האט מען מיך געשיקט אין גער, ווייל גער, יגדיל תורה, נאך געווען פון די מאדערעט. איך זעה טאקע דיין פאה איז ארויפגעלייגט. יא, ארויפגעלייגט אונטער די יארמולקע. יא, מי טו. איי אלסא לערנט אין גער. יא, געלערנט אין גער. סאו פון דעם קומט. געלערנט אין גער? פון דעם דארט קומט די אידיש. איי מין, וועלכע? היינט איז דא א וועלכע. יגדיל תורה. איך האב געלערנט אין ישיבה יגדיל תורה אויף אכצענטע עוועניו אויף איין און פופציגער גאס, דארט האב איך געלערנט, און פון דארט קומט די היימישע אידיש אויך, באט איך האב נאך, איך האב זייער חסידישע קאזינס, פעמילי. סאו דאס דו ווייסט ס'איז איינגעזאפט אין דיר וואס די חסידישע ניד איז. קארעקט. פערטיג. און איך מיין אז די עולם האט, יו נאו, ספעציעל מענטשן, זיי האבן ליב צו דילן מיט מיך, כ'רעד זייער שפראך, און למשל אז דו וואלסט מיך נישט געזען, וואלסטו געטראכט אז אזא מענטש מיט א קלין שעיווען קען רעדן אזא גוטע אידיש? איך זאג דיר באמת, איך האב דיך געזען דאס ערשטע מאל היינט. יא. איך האב געמיינט אז ער איז א חסידישע אינגערמאן מיט א שטריימל. די וועג וויאזוי אונז האבן גערעדט, איך האב געוואוסט, איך האב געדילט מיט דיר, איך זאג דיר, איך האב מיך באמת גענארט, ווייל איך האב געמיינט דו וואוינסט אין לעיקוואוד. יא. דעטס נאמבער וואן. איך האב געהאלטן אז דו ביסט א לעיקוואוד אינגערמאן וואס גייט מיט א שטריימל, מיט ווייסט דאס. איי וואוד נעווער, יו וואוד וואלק ביי מי אן די סטריט. וואלסטו נישט געוואוסט. און דו וואלסט געגעבן א זאג. היי חילו. היי חילו. איך וואלט געזאגט איך קען דעם וואויס פון ערגעץ באט. איי דאנט נאו הו איט איז. נאו. דו ווייסט אז ווען ער האט אנגעהויבן אדווערטייזן, ער האט גערעדט צו מיך אויף די פאון, אלעס איז געווען לייק אקעי, דו ווייסט א יונגערמאן, חסידישע יונגערמאן, ער געבט מיך איידיעס, ער האט מיך געזאגט זייער אסאך זאכן וואס איך האב, וואס מען האט ריסטראקטשערד אין די עפיסאדס איז געקומען פון זיין פידבעק, און אונז האבן זיך געטראפן די ערשטע מאל דא אין בארא פארק, און איך טרעף אים, יא, און איך טרעף אים, איך בין לייק, אהא? דיס איז די גיי? איינער לאמיך קאלן נאכאמאל זען טאמער דו הייבסט אויף. נישט נאר דעם, איך בין איך בין גאנץ א גוטער בעל תפילה, איך דאווען אמאל, איך דאווען פאר די עמוד, יא, סאו איך זאג דיר אז דו וואלסט מיר געהערט דאווענען פאר די עמוד, אזוי מיט די טלית איבערן קאפ, און דו זעסט מיך נישט, וואלסטו קיינמאל נישט געטראכט אז אזא מענטש קען. סאו זעסטו, דו וואטשסט די שאו, וויל איך דיר דזשאסט זאגן, דו קענסט אויסזען וויאזוי דו ווילסט, און דו קענסט זיין ווער דו ווילסט, דיין ברענד, דיין נשמה בלייבט אייביג וויאזוי מען איז אויפגעוואקסן געווארן. ביסט גערעכט. איינער קאנפירמד דא. אה, דו ביסט דא געווען? ביסט גערעכט. יא יא. איך האב גערעדט צו איינעם יעצט. אה. איך האב מיך אריינגעמישט. ניין, איי דידנט נאו. איך האב גערעדט צו דיר, דו ביסט מסכים אז ער איז? יא, אקעי. ביי די וועי, שי, דו האסט געהאט פריער געמענטשענט עפעס וועגן אינוועסטן אין א הויז, איך איך זוך יעצט, איך האב אפאר דאלער וואס איך וויל אינוועסטן אין א הויז, וואס האסטו פריער, עפעס האסטו געהאט איך האב געמענטשענט. געמענטשענט פריער אז די מארקעט איז געווארן ווי נישט יעדער האט די געלט זיך צו גיין קויפן א הויז. למשל אז דו ווילסט אז דו האסט יא אביסל אינוועסטמענט אינקאם און דו ווילסט גיין קויפן א הויז. למשל אז דו קויפסט א הויז פאר פינף הונדערט טויזענט דאלער און דו מוזט אראפלייגן א הונדערטער, צוואנציג פערסענט. פארגעס וועגן רענאוועישאנס און סטאף, רייט? אז דו האסט א הונדרעט טויזענט דאלער און דו האסט די געלט צו מאכן די רענאוועישאן, איז עס גוט צו דיר צו טון אליינס. באט אז דו האסט נישט, למשל אז דו האסט די הונדערטער אראפצולייגן און ער האט די הונדערטער צו מאכן די רענאוועישאנס, מאכט סענס צו מאכן א שותפות. באט דא רעדט מען וועגן צוויי. וואס טאמער מ'וויל מאכן מער שותפים? פיר, צוואנציג, הונדערט? ס'קען זיין די זעלבע קאנצעפט. האב איך געמאכט אסאך אינוועסטיגעישן אין די מין אינדוסטרי. האסט געהערט אמאל פון פרעקשענעל אונערשיפ? מוז נישט זיין הייזער, עניטינג, האסט געהערט פון די קאנצעפט פרעקשענעל אונערשיפ? דו קענסט אונען א סטאק אז דו אונסט עמעזאן, עמעזאן טרעיד היינט פאר 135 בערך א סטאק א שעיר, אז דו ווילסט קויפן א חלק פון עמעזאן שעיר, נאר צען פערסענט פון א שעיר, מוזטו נאר לייגן דרייצן א האלב דאלער, און דו ביסט א אונער פון צען פערסענט פון א שעיר. עס האט זיך געמאכט אפאר קאמפאניס אין די גויאישע וועלט, אין די ריעל עסטעיט אינדוסטרי, און נישט נאר די ריעל עסטעיט אינדוסטרי, אין די קאלעקטעבל אינדוסטרי, וויין, טייערע וויין, ספארטס מעמאראביליע, ארט, ווי איינער וויל קויפן א פעינטינג וואס קאסט צען מיליאן דאלער, ער קען נישט קויפן א פעינטינג פאר צען מיליאן דאלער, באט ער קען צאלן איין מיליאן מיט נאך צען מענטשן. איז האב איך געזען אז ס'איז דא א קאמפאניס וואס האבן דאס שוין געמאכט אין די גויאישע וועלט, אזוי ווי איך האב באמערקט למשל לכתחילה די גאנצע ביזנעס פון פלארידע קאושער ווילעס האב איך געזען אז Airbnb, VRBO מיט די אנדערע קאמפאניס מאכן עס האב איך געטראכט מען דארף האבן פאר די אידן פארוואס זאל זיין נאר Airbnb פאר גוים אונז דארף מען דאך האבן דאס האב איך געטראכט אז אונז קען מען מאכן די זעלבע זאך למשל אז איינער האט א וועקעישאן הויז און ס'איז ווערט א מיליאן דאלער רייט און למשל ער וויל עס פארקויפן אבער אפשר טראכט ער ווייסטו וואס איך דארף נישט פארקויפן די גאנצע הויז, איך וויל נאר פארקויפן האלב פון מיין הויז. איך בלייב מיט האלב. אדער דו האלטסט מיט? מען קען מאכן אויף א וועקעישן האוז, די וואס איך זאג יעצט, די פראדוקט עקזיסטירט שוין. וואס אונז מאך מיר איז גיימיר עס מאכן בעסער און פאר די אידישע מארקעט. וויאזוי הייסט עס? די קאמפאני הייסט אידוועסט. אהא. אידוועסט? אידוועסט. סאו נישט דאס. נישט א וועסט, אידוועסט, לייק וויי. אינוועסט. אינוועסט וויט אידוועסט. אידוועסט, א איד זאל אינוועסטן. ס'איז אזוי למשל א הויז וואס איז ווערט אזויפיל און אזויפיל געלט, און מ'קען זיך צוטיילן א יעדער העט האבן אן אפערטוניטי צו קויפן א חלק פון די הויז, און ס'גייט זיין SEC אפראווד. דאס מיינט א סעקיוריטיס ענד עקסטשעינדזש קאמישאן, דאס איז א טרעידעבל פראדוקט, דאס מוז זיין הונדערט פערסענט כשר, מען קען נישט סתם מאכן נאמבערס. וואט דאז איט טעיק טו געט אין אינטו דעט? הונדערט דאלער אדער וואס איז די מינימום אונז גייען מאכן הונדערט אדער טויזענט דאלער, ס'גייט זיין אדער א הונדערט אדער טויזענט דאלער די מינימום אינוועסטמענט, דאס מיינט א יונגערמאן וואס וויל, איך גיב דיר א משל, היינט די קאמפאני וואס איך רעד, די גויאישע קאמפאני, היינט האב איך אינוועסטעד אין פיר פון זייערע הייזער, איך האב אינוועסטעד זעכצן הונדערט דאלער, פיר הונדערט דאלער אין א יעדע הויז, ס'איז אין פיר אנדערע מארקעטס, אין פיר אנדערע שטעט, און די ריסק איז זייער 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 דיווערסיפייד, ווייל למשל איינער קויפט, איך גיי צוריק צו די זעלבע למשל וואס איך האב געזאגט פאר דיר אז דו ווילסט קויפן א הויז אנשטאט צו אראפ לייגן א הונדערט טויזענט דאלער פאר איין וועקעישאן הויז, למשל איך געב דיר דו קענסט לייגן צען טויזענט דאלער אין צען צען וועקעישאן הייזער געמענעדזשט ביי לאקזשערי קאושער ווילאס און דו ווייסט די ריסק איז לעס, ס'איז א דיווערסיפייד ריסק, דו קענסט קויפן א חלק פון א פראפערטי אין לעיקוואד, א חלק פון א פראפערטי אין אריזאנע, א חלק אין פלארידע, ווי איך האב דיעלס, ווי ס'גייט זיין דיעלס, קענסט קויפן א חלק, וואס איז די ריסק? זייער מינימאל, איך זאג נישט אז ס'איז נישטא קיין ריסק, אבוויעסלי א יעדער דארף איבערקוקן די פראספעקטוס, שיקן פאר זייער לויער, זייער אקאונטענט, באט בעיסיקלי די קאנצעפט פון נעמען א וועקעישאן הויז און צעטיילן אויף חלקים, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין טיים שעיר, דו קענסט דו האסט נישט קיין רעכט צו קומען דארט איינשטיין, דו האסט נאר א רעכט פון די רווחים פון מאכן געלט. פון מאכן געלט, דו קענסט נישט זאגן איך וויל קומען, דו ווילסט קומען מוזטו צאלן ווי די אזוי ווי די אנדערע, דו ביסט א חלק, דו ביסט א שותף אזוי ווי עוועריבאדי עלס. וואס טוסטו ווען דיין. סאו, דזשאסט פינישינג אן דיס, אם ירצה השם, איך האף בערך א האלבע יאר פון יעצט גייט מען לאונטשן. אויפווייזן, לאונטשן, אויפווייזן די די נייע קאמפאני פאר די פאבליק. וואו. אם ירצה השם, מיט די אייבערשטענס הילף, מיט די רעבעס כח. וואו. וועלכע רעבע ווייס איך נישט. וואס האסטו געוואלט פרעגן? וואס. וואס טוסטו, דו האסט א הויז וואס דו זעסט אז יו מעיד א דיעל אן א האוז, יו מעיד יור ריסערטש ביפאר דעט, און דו האסט געוויסט אז דו גייסט, ס'איז א גוטע עריע, לאקעישן אלעס. באט באטאם ליין איט דאזענט רענט. באטאם ליין עפטער טרי מאנטס יו סי יור סטאק. איט דאזענט רענט. ענד יו העוו א קאנטראקט פאר טרי יערס. איך האב נישט א קאנטראקט פאר, איך האב נישט, אונז האבן נישט אזעלכע דיעלס. איך צאל נישט רענט פאר א, איך צאל נישט רענט פאר די בעלי בתים. די בעלי בתים וואס איך האב ארבעטן, זיי ווערן באצאלט נאר אויף קאמישן, אז איך פארדינג נישט א הויז ווער איך נישט באצאלט. סאו אין אנדערע ווערטער יעדעס מאל ווען איינער, לאמיך זאגן אז איך האב פארטין פיפטי סעווען פיפטי סעווענט סטריט, לאמיר זאגן, איך קליק אויף דעם הויז דארט און דאס אז איך וויל עס האבן, דארפסטו קאלן דעם מענטש פרעגן צו ס'איז עוועילעבל? ניין! ניין! זיכער נישט! ס'איז דא א קעלענדער, דער בעל הבית קען נישט, אז דער בעל הבית וויל אייגענע דעיטס נעמען פאר זיך דארף ער אנרופן אדער זאגן ער האט א עפפ וואס ער קען אויסבלאקן דעיטס פאר אים. אה, אקעי, סאו דיס איז האו איט ווארקס. יא, באט טאמער ס'איז שוין דא א בוקינג, למשל איינער האט שוין געבוקט שבת פרשת נח, קען נישט דער בעל הבית זאגן איך קום פרשת נח, פרשת נח איז געבוקט, דו האסט נישט, דו קענסט נישט קומען פרשת נח. סאו בעסיקלי איז עס די הויז ווען ס'איז אוועילעבל דעמאלטס קענסטו עס רענטן, דאס מיינט אז ער קען נעמען, די אונער קען האבן פאר זיך וועלכע דעיטס ער וויל. ער זיכער, ס'איז זיין הויז, ער קען טון וואס ער וויל. יעצט, דו פילסט אז דו. איך קום מיך נישט אויס מיט אים, ער קומט מיך נישט אויס מיט אים, אונז פארשטייען זיך נישט, ס'איז דא אזא קעיס יעצט, סאו למשל אפשר וועט ער זעהן דאס. ס'איז דא אזא קעיס ווי א אינגערמאן סיינד אפ פאר אס, ער האט געסיינט א קאנטראקט פאר א יאר, און אזוי ווי דו זאגסט ס'האט זיך אנגעפאנגען אין דזשון, ס'איז דזשון, דזשוליי, אוגוסט, נאט איווען טרי מאנטס, און ער ער האט מלא טענות, איט דידנט געט רענטעד, איט דידנט געט רענטעד אינאף, איך האב געמיינט ס'גייט ווערן מער גערענטעד, און פארשידענע שאלות, קאמפלעינטס אבאוט נאט אינאף בוקינגס, און ער וויל ברעכן די קאנטראקט. ער בעט מיך, איך ווייס איך האב געסיינט פאר א יאר באט לאז מיך ארויס פון די קאנטראקט. איך האב אים געזאגט געזונטהייט, איך וויל נישט דו זאלסט בלייבן מיט מיר אז דו אז דו ווילסט נישט זיין מיט אונז. דו מוזט פארשטיין אז א ביזנעס מען, ר' משה, איך זאג נישט זיין לעצטע נאמען, אז דו קוקסט, דו דארפסט קוקן אויף דעם אויף א צוועלף חדשים. דו קענסט נישט קוקן אויף, יעצט זעמיר נאכנישט אפילו דורכגעגאנגען דריי חדשים. וויאזוי ווייסטו וואס וועט זיין אין א חודש פון יעצט טאמער איינער וועט דארפן דיין הויז פאר א חודש אדער פערציג טעג און דאס וועט אויפמאכן פאר די אלע טעג? דו דארפסט נאר האבן הונדערט צו הונדערט צוואנציג נעכט א יאר וואס זאל ווערן געדינגען וואס דו זאלסט מאכן מער געלט ווי דו וואלסט געמאכט פון א לאנג טערם טענענט. הונדערט צוואנציג טעג א יאר דאס מיינט א דריטל פון די יאר און די הויז קען בלייבן ליידיג צוויי דריטל פון די יאר און ער וועט מאכן מער געלט ווי א לאנג טערם טענענט. אהא. סאו דער מענטש וואס מאכט א דיעל מיט דיר קען נישט טראכטן אויף צוויי דריי חדשים איך וויל אנהייבן צו זען געלט זאל זיך גיסן. רייט, ער מוז עס פארשטיין, און מען האט געמאכט אן אינוועסטמענט אין אים, ער האט געספענדט געלט אויף פיקטשערס, ווידיאוס, וואלק טרוס, דראון שאטס. ווער לייגט אריין די אלע פורניטשער וואס ליגט אינעווייניג? דער אונער אדער ענק? די בעל הבית צאלט פאר אלעס, ס'דא בעל בתים וואס טוען עס אליינס, אדער ס'דא וואס דעי הייער אס צו מאכן די סטעידזשינג, פורניטשער, אונז טשארדזשן מיר עקסטער פאר דעם, ס'איז נישט פארט פון דעם. אדער ברענגסטו מיר א קאמפליטעד פראדוקט, אדער ברענגסטו מיר א פראדוקט וואס איך דארף קאמפליטן. אין ענקערע הייזער האב איך געזען אסאך זאכן וואס נאכדעם האב איך עס געקויפט אין מיין הויז. וואס? ס'איז געווען איין, עס האט געהאט א טשעסט פון וועיפעיר. יא. און מיין ווייב האט דאס מורא'דיג געפאלן. מוצאי שבת, ווייל איי וואס סיטינג אין די האוז, איז מען ארויף אויף וועיפעיר, מ'האט געארדערט יענע טשעסט. איך האב דא א טעקסט אויף מיין פאון פון א אינגערמאן וואס איז געווען אין אונזערע וואן אוו אונזערע הייזער אין לעיקוואד די וואך, ער האט מיר געשיקט א מעסעדזש אז ער וויל וויסן פון וועלכע סטאר איך האב געקויפט די לינענס און די פאפלאנס, די בלענקעטס, ווייל ער האט עס זייער ליב. איך האב געשיקט די אינפארמעישן, איך האב אים געגעבן דא די מענטש, איך האב עס געקויפט און די פאון נאמבער, איך האב מיך אזוי באדאנקט. און ס'איז אזויפיל מענטשן האבן שוין געזאגט, איך האב שוין אנגעפאנגען לעצטנס לייגן אין די ביכער, אין די געסט בוקס, וואו איך האב געקויפט די לינען. ווייל איך ווייס אז זיי האבן געפרעגט. די קאמפעטישן זאל וויסן. ניין נישט די קאמפעטישן. ווייל מענטשן האלטן אין איין פרעגן האב איך געלייגט אין די בעק האב איך געלייגט ווי דיס וואס פורטשעסד פראם דיס און דיס סטאר. למשל דו גייסט אריין אין א האטעל אמאל און זיי זאגן פאר דיר טאמער דו ווילסט קויפן די בעט האסט אמאל געזען דאס? קענסטו קויפן מיר גאנא שיפ איט טו יור האוז, מען קען קויפן, קענסט קויפן די בעט. קענסט קויפן די בעט. באט. איז דא נאך איין קוועשן וואס איך האב נאך? יא, נאר איינס? נאר איין קוועשן נאך, כ'האב שוין פארגעסן, לאמיך מיך דערמאנען, יא. ווי אדווערטייזטו? רוב? א בליק, קול הציבור, מאנסי, בארא פארק, וויפיל נאר אין היימישע פאבליקעישאנס, באט ווי פילסטו קומט דיין בוקינגס פון? איך זאג דיר די אמת, וואטסעפפ סטעטוס. איך האב געוואלט צוקומען צו דעם. מיי וואטסעפפ סטעטוס ברינגס מאר בוקינגס דען עניטינג עלס. דעטס איט. וואטסעפפ סטעטוס דאז איט. דו קוקסט אמאל מיין סטעטוס? יא. כ'מיין דו האסט עס ליב. וואס האסטו ליב וועגן דעם? כ'האב ליב די ווערייטי. אה, דאס זאגט מען מענטשן. קאז איי קאנסטענטלי פוט ניו עדס. טשעינדזשינג עדס. ס'נישט מ'זעט נישט נאכאמאל די זעלבע זאך. שאוט אוט טו נפתלי הערצקע ראזענבערג פון ארטיקל אימעדזש, ער איז דער וואס מאכט די עדס. ער מאכט די עדס? קענסט אים? הערצקע ראזענבערג? יא. ער איז דער וואס מאכט די עדס, סיי אויף אידיש, סיי אויף ענגליש, און איז א גוטע קאפ. און איך האב פריער געמענטשענט עפעס, ווען ווי דזשאסט רען אווער איט. איך האב באקומען א טעלעפאן קאל לעצטע וואך פון עימיצער, איך האב א הויז פון דיר אין סטעטן איילענד. איך האב געהערט אז דו זוכסט הייזער, סטעטן איילענד איז א גוטע פלאץ. איך האב געמופט קיין פלארידע, דער מענטש זאגט מיר, איך האב געמופט קיין פלארידע, איך האב געוואוינט אין סטעטן איילענד פאר פינף צען יאר, איך געב, יעצט האב איך געמופט קיין פלארידע, און איך האב געטראכט צו פארקויפן, באט איך וויל נישט פארקויפן, איך וויל עס לייגן מיט דיר, קענסטו גיין קוקן מיין הויז? האב איך געזאגט, פונקט נעקסטע וואך גיי איך זיין אין ניו יארק, איך האב געדרייווט פון מיאמי ביי די וועי, שמואל, יא, איך האב געדרייווט זונטאג, איך האב געהאט צוויי חתונות די וואך, צוויי חתונות, א בר מצוה מארגן, א שבת שבע ברכות, אקיצור, טיקעטס ווער פייוו הונדרעט דאללערס א פיס, און איך האב געדארפט א רענט א קאר דא פאר צען צוועלף טעג, נאך פופצען הונדערט דאללער, סאו ווי דראוו, ס'איז האט מיר געקאסט דריי הונדערט דאלער געז וואן וועי בערך, אקעי? האב איך געטראכט צו גיין צו די מענטש, האב איך געטראכט איך גיי זיין אין ניו יארק, שוין, בין איך אראפגעגאנגען צו די הויז, איך האב געקוקט די הויז צוזאמען מיט מיין ווייב, ס'איז זייער א שיינע הויז, און אונז האמיר דורך געשמועסט די גאנצע זאך אויפן פאון, און אם ירצה השם מ'איז נאך סוכות, יום טובים צייט, גייט ער האבן אלע זיינע פרייוועט זאכן, זיינע זיינע זאכן אינדרויסן פון די הויז, און ס'גייט ווערן א הויז. אה, יעצט, מענטשן גייען אנרופן, זעהן, איי מין, נישט מענטשן גייען אנרופן, מענטשן גייען קומען אויף די וועבסייט, דעיר גאנא סי, סטעטן איילענד, לעט מי סי וואט דיס לוקס לייק. ווי אזוי ווייסטו ווי צו אינוועסטן אין וועלכע עריעס? דו נעמסט א ריסק יעדע נייע עריע? די ריסק איז נישט מיין, די ריסק איז נאר מיינס וואס איך גיי ספענדן אויף אדווערטייזן, SEO, וואס איז למשל די געלט וואס אונז גייען מאכן מיר גייען מיר מאכן די ערשטע יאר למשל אויף קאמישן דאס גייט צוריק אריינגעוועסטעד אין די ביזנעס פריער האסטו מיר געפרעגט פארוואס אין סקאטסדעיל למשל ס'ווערט פאר דיר צו האבן איין הויז איך גיי נישט מאכן קיין געלט פראבעבלי קיין ערשטע יאר ווייל אלע קאמישנס וואס גייען אריינקומען גיי איך צוריק לייגן אין אדווערטייזן. באט וויאזוי ווייסטו וועלכע עריעס צו גיין נעקסט? ס'איז דא אזוי סאך עריעס. איך נעם נאר נעבן א שול. די הויז איז נעבן א שול. ס'איז צוועלף פופצן מינוט וואק פון א שול. כ'פארשטיי, באט באט דו גייסט יעצט למשל סאוט קאראליינע, סאוט קאראליינע ווערט געבוקט אפילו טאמער ס'איז לעבן א שול? ס'ווערט. ס'איז א ריסק וואס דו נעמסט. באט ס'איז נישט, ס'איז אמת'דיג נישט קיין ריסק פאר מיר, ווייל איי דאנט טעיק עני ריסק וואטסאועווער. איט סאונדס לייק מאר אוו א פלעיס דעט פיפל וואוד די אונער איז טעיקינג אלל די ריסק. איי, אונז ווערן מיר נאר באצאלט איך פארשטיי, באט באט דו גייסט אריין אין א נייע עריע מיינט עס אז דו דארפסט דיך אונטערנעמען א נייע טיעם, מיינט דו דארפסט האבן גענוג העלפ דאס צו קענען, ס'נעמט אוועק אסאך צייט פון דיך און דו דארפסט קענען דאס הענדלען, ס'מיינט פאר עקזעמפל לאמיר זאגן סאוט קאראליינע מיין איך האסטו נישט קיין פולס, רייט? נאו, איך האב צוויי הייזער ביידע האבן נישט קיין פולס. ביידע האבן נישט קיין פולס, יעצט אויב איינער גייט צו סאוט קאראליינע וויל ער האבן א פול אין זיין בעק יארד, סאו וויאזוי ווייסטו לאמיר זאגן דו האסט די צוויי הייזער אן קיין פולס, באט וואס טוסטו ווען איינער דארף יא א פול? ס'מיינט אז די עריע. גיי איך דיך ענטפערן. א מענטש וואס דארף האבן א פול גייט נישט גייט נישט דינגען די מירטל ביטש הויז. ער גייט עס נישט דינגען. ווייסט ווער מיינע קאסטומערס זענען פאר די מירטל ביטש? רעבעס. רעבעס וואס ווילן אוועק גיין פאר א וואך צוויי, ס'נעמט צען שעה פון בארא פארק צו פארן, זיי האבן דארט כשר'ע עסן, און ס'איז דא א בית מדרש מיט א מקווה אקראס די סטריט, זיי גייען נישט עסן אין א רעסטוראנט, ניין איך זאג באט דו קענסט ס'איז דא א כשר'ע רעסטוראנט, היימישע אידן. דאס איז זייער אינטערעסאנט, א רבי וואס פארט אוועק, ער דארף וועקעישן פאר צען טעג. און ער וויל נישט זיין. איך בין געווען דארט, איך בין געווען אין סאוט קאראליינע. איך זאג דיר. ווי אונז נעמען אן א עריע דאס מיינט ס'האט א גוטע טשענס למשל כ'גיי צו דיך זיין געבן נאך א סוקסעספול. עקזעמפל, למשל ארץ ישראל יעצט יא, וויאזוי וויאזוי ווייסטו צו ארץ ישראל גייט זיך אויסארבעטן אין טערמס פון. איך ווייס נישט, באט איך ווייס אז יעדער וויל פארן קיין ארץ ישראל, און איך, באט ס'איז א קאמפעטיטיוו מארקעט, סאו איך זוך נישט צו זיין. אפשר וויל א מענטש נישט לאקזשערי אין ארץ ישראל, ער וויל פלעין האבן א דירה ווייל ער קומט דארט אן. גרעיט, סאו ס'איז דא גענוג מענטשן צו גיין, ער דארף נישט קומען צו מיר. ס'דא פלעצער וואס זענען אבוויעס, אזוי ווי ארץ ישראל איז פאר שור, וואי נאט? יא באט מענטשן זוכן א דירה רעדער ווי א לאקזשערי טו ספענד, ער ער האט ספענדט נישט קיין שוין דירה, סאך ער האט מינע נישט קיין מענטשן. איך דירה. האב נישט קיין ווילאס, איך האב לאקזשערי ער ספענדט שוין צוויי אהאלב טויזענט אויף זיין טיקעט, ער ספענדט שוין אויף א קאר אפאר הונדערט דאלער, ער ספענדט שוין דא לאקעל אין אמעריקע אויב איך גיי צו מירטל ביטש קאסט מיך נישט קיין טיקעט אזוי סאך, קאסט נישט קען איך עס אינוועסטן אויף די רענטל, דארט האב איך שוין אינוועסטעד פארדעם אפאר טויזענט דאלער ביז איך קום אן צו די רענטל, סאו אויב דו האסט א עקספענסיוו רענטל. פיין, ער געט עס אבער איטס איזריעל, און ס'איז דא צווישן די מינע מענטשן פון וואס דו רעדסט און די מינע מענטשן וואס ער רעדט, איז דא זייער אסאך מענטשן. באט ס'איז סאך מער א לאקזשערי מארקעט אין די איזריעל מארקעט דען די אין מירטל ביטש. ניין, ס'דא אסאך מער, מאסט פיפל אר נאט לוקינג טו ספענד סאו מאטש, זיי, רוב מענטשן זוכן א דיעל, ספעשעלי אונזערע היימישע אידן, א דיעל, באט ס'דא גענוג מענטשן וואס ווייסן אז איים ריעלי נאט לוקינג פאר א דיעל, איים לוקינג פאר פעבולעס סערוויס. כ'וויל אנקומען רואיגקייט, כ'ווייס איך איך האב וויל עס און וויסן פארטיג. אז וואס מ'האט מיך צוגעזאגט גייט דורך זיין, גייט דארט זיין אין די דירה. אז מ'האט מיך געזאגט ס'איז דא א האט פלעיט, וויל איך אריינוואקן אז ס'איז דא א האט פלעיט און ס'איז דא א טשייניק און ס'איז דא דישעס און וואס. אידן האבן א מורא'דיגע פראבלעם, איינער זאגט מיר אז ער איז אריין, ער שטייט אין א גראסערי, ער זעט ווי א אינגערמאן קומט צו מיט א באטל מילך, וויפיל קאסט? און ער זאגט פאר פארטי ניין. און אז איך נעם צוויי. קאסט עס צוויי מאל פאר פארטי ניין. טיימס טו. און אז איך נעם א קעסטל מילך, זאגט ער ביסט א קי. יא, העט עס קאסטן צוועלף מאל פאר פארטי ניין. וואס אזויפיל קאסט. אונז האמיר ליב דיעלס. איז עס איז מען געווייערט, איז מען געווייערט אזוי. אידן זענען געווייערט. מען מוז האבן א דיעל. דיעלס. איך האב איך האב דיך געזאגט א קאנצעפט וואס איז וואס איך האלט דאס א מורא'דיגע וויכטיגע זאך פאר די עולם צו הערן א אינטערעסאנטע זאך. די אידישע וועלט איז נישט אריינגעטון אין א סערטען ספארט אדער אין א סערטען זאך וואס אונז זעמער גוט. פאר עקזעמפל, יעדער ווייסט אז אין אמעריקע איז דא בעיסבאל, ס'איז דא אין קאנאדע איז דא האקי, האקי אן אייז, יא, וואטעווער איט איז, איך קען מיך נישט אויס. סאקער אין מאסט קאנטריס. פוטבאל. פוטבאל. פוטבאל, וואטעווער איט איז. פעטש אין וויליאמסבורג. טעטריס. ביי די אידן, ביי די אידן איז נישט דא קיין ספעסיפיק ספארט וואס די אידן זענען אריינגעטון, באט איך האלט אז די אידישע ספארט וואס אונז האמער. עלימינעישן, וואס הייסט? אידן ספארט איז געלט. זיי ווילן האבן א גוטע דיעל, זיי ווילן וויסן זיי לאמיר מאכן דיר מסביר ריווח אויף זיין, א א זאך, גוי, דאס איז אונזער וואס ספארט. האט ער ליב? ער האט ליב א מאזעראטי, ער האט שוין געמאכט אביסל געלט, ער האט שוין געלט, א פענסי קאר, איך זאג, ער האט, ער גליסט זיך פאר א פענסי, פאר א פענסי קאר, דו האסט א תאווה פאר א פענסי קאר? נאו. דו האסט א, זייער ווייניג אידן האבן די תאווה. ס'דא וואס האבן, באט. ס'איז נישט פענסי, ס'איז ספארטי. איך זאג. וואטעווער, יא. צו גיין, דער'ס סאו מעני טינגס א איד'ס וואס תאווה פאר א גוים פענסי קאר איז א ספענדן גרויסע געלט קאר, אויף, נישט א. וואס א איד א טראכט נישט BMW. אפילו צו ספענדן געלט דערויף. ס'איז נישט ווערט פאר אונז. איינער פון די זאכן, באט אונז האמיר ליב א גוטע דיעל, און דער'ס נאו קוועשאן, סאמבאדי דעט בוקס וויט אס, היז בוקינג טען נייטס, היז גאנא געט א נייט פרי. אר יו נאו. יא? יא. נארמאל. יוזשעלי, ס'ווענדט זיך ווען. אין די אף סיזען ווען איך האב מער פלעקסיביליטי בין איך סאך מער דזשענערעס עספעשעלי איף איטס א גוד קאסטומער. למשל ער שטייט אין די נאוטס. ער געבוקט פון מאנדעי און איך קען אים זאגן אז יו קען קאם סאנדעי נייט פאר פרי. יו נאו, סאמטינג לייק דעט. איף דעי וואנט, באט. שטייט אין די נאוטס ער איז געווען א גוטע קאסטומער, א עקסטערע טאג. ס'גייט ביי קאודס, איך קען דיך נישט שרייבן נאוטס פאר יעדעס, ס'גייט נאר ווער איז די טראבל מעיקערס אדער די. ווי איז דיין אפיס אין פלארידע? מיין אפיס איז אין מיין הויז, ביזדערווייל פאר די פעסט פארטין יערס האב איך געהאט א מענעדזשד טו דו איט פראם א האום אפיס, סעיווד רענט ענד עקספענסעס פאר פארטין יערס. דעטס וואי יו העד סיקסטין ענד א האלף טאוזענט פלאס בוקינגס. און איך זאג דיר די אמת, איך קען עס נישט טון אן מיין אשת חיל, מיין ווייב איז א העלפער, זי איז ממש מיין פארטנער, נישט יעדער קען ארבעטן מיט צוזאמען מיט זיין ווייב. סאו האסטו א סעקרעטערי פאר פרי? פאר פרי איז גארנישט. בחינם איז. וואס האסטו געזאגט? יעדער קען נישט ארבעטן צוזאמען מיט א ווייב? איך זאג נישט יעדער, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס קענען נישט ארבעטן, איך זאג באט למעשה זי, ס'איז א. יא, האסט דאך געמענטשענט פריער ביסט געגאנגען מיט איר קוקן די יא, אבער ס'איז א ארבעטער וואלט נישט געמאכט וואס זי מאכט, פארשטייסט? און מיך אויך. די גרעסטע. פייט וואס אונז האמיר איז פארוואס איך פארוואס איך ענטפער אימעילס אזוי שפעט ביינאכט. דאס איז איר גרעסטע פראבלעם. איך זאל נישט ענטפערן אימעילס שפעט, לייק עפטער ניין אקלאק, דאונט ענסער אימעילס. און איך זע א אימעיל עלף אזייגער, און איך זע ספעציעל טאמער ס'איז פון עימיצער וואס איך קען, און איך ווייס אז ס'איז א שנעלע ענטפער, ענטפער איך. און זי וויל איך זאל נישט. יעצט. ס'איז סעפערעיט ביזנעס ענד האום לייף. דו האסט א פארטנער? אדער. מיין ווייב. און די אייבערשטער. נאו, ביסיידס, ביסיידס. אין לעיקוואוד, אין לעיקוואוד. אין לעיקוואוד, מ'האט נישט גערעדט וועגן דעם, אין לעיקוואוד האב איך פארקויפט א חלק פון מיין ביזנעס, איך האב פארקויפט, איך בין א מיינאריטי פארטנער יעצט אין לעיקוואוד, איך האב פארקויפט די גרעסערע חלק פאר מיין מענעדזשער מיט איר מאן, וואס בעיסיקלי זי האט נישט געוואלט ארבעטן פאר מיר מער אז איך מאך איר נישט קיין פארטנער, סאו עס איז געווען צו וועליובעל צו פארלירן, און איך האב געטראכט אז דעטס די וועי טו גאו, און טאמער, און איך האב דעמאלטס געהאט איין ביגער קאמישן וואזנט. ניין, איך האב, איך האב נישט געקענט לויפן די ביזנעס אן איר, איך וואלט געדארפט טרעפן נאך א מענעדזשער אזוי גוט ווי איר וואלט איך נישט געטראפן, נישט א, וואלט איך געדארפט א נס. און זי, עקזעקטלי, און זי וואלט געוואלט, עקזעקטלי. סמארט מאוו. סאו, האב איך געמאכט א גוטע דיעל פאר ביידע זייטן, זיי זענען העפי, איך בין העפי, די ביזנעס איז געוואקסן זייט דעמאלטס, און און זייט דעמאלטס האב איך צוגעלייגט די פופצן הייזער אין ניו יארק, איך האב נאר געהאט איינס, און יעצט האב איך געהאט מער צייט, און די ניו יארק הייזער, רוב פון זיי זענען זייער שיין, און זיי זענען ברענגען מער איטס א הייער טיקעט אייטעם. למשל איינע פון די הייזער, למשל די הויז וואס האמיר גערעדט פריער פון פערצן בעדרומס, דאס פארדינגט זיך פאר אכט און אכציג הונדערט דאלער א וויקענד, און ס'איז געבוקט פאר די נעקסטע זיבן וואכן. וואס איז נייעס? עיטי עיט, פאר דריי נעכט, יא. האלא, מ'רעדט נישט פון א וואך. א וויקענד. דריי נעכט, דריי נעכט. טורסדעי נייט? פריידעי נייט? נא נא, דאנערשטאג פרייטאג מוצאי שבת. יא, סאו טורסדעי נייט, פריידעי נייט און מוצאי שבת. יעצט רעדט מען נישט קיין ענגליש דא. אה, דאנערשטאג פרייטאג שבת. דאנערשטאג פרייטאג שבת איז פארדינגען פאר אכט אהאלב טויזענט דאלער. יא. דאס איז אריינגערעכנט די קלינינג פי, אינשורענס. דו האסט אויסגעלאזט, דו ביסט גראד געלאפן צו צו די פרייז. דאס. חילו, דו האסט פארפאסט א וועליובעל עמעזינג דזשיניעס פוינט וואס דער מענטש האט געזאגט וואס ס'איז אזוי אקעגן יעדע היימישע איד וואס טוט ביזנעס אז איך בין אזוי אינספייערד וואס ער האט יעצט געזאגט. איך בין גרייט צו הערן. ער האט גענומען א ביזנעס וואס ער האט געבויט, געהאט א טאפ מענעדזשער עמפלאי וואס ער האט ארויפגעבויט צו זיין דער וואס פירט אן די גאנצע ביזנעס האט אים געזאגט אז ער וויל ווערן א פארטנער, אדער ווערן א פארטנער אדער ארויסגיין. אינסטעד פון זאגן איך דארף דיך נישט האבן דאס כ'גיי עס איבערבויען פון פריש, און ווייזן איגאאיסטיק אז איך גיי דו מיינסט דו גייסט מיך סטראשענען און נעמען מיין ביזנעס, דער מענטש איז געגאנגען און אוועקגעגעבן א גרויסע חלק פון זיין ביזנעס פאר זיין עמפלאי, און געזאגט אז אזוי גייט דאך די ביזנעס זיין מער העלטיער פאר מיך, נישט פארקויפט וואטעווער, א פארטנער. און אזוי גייט עס זיין. יו דיד גיוו איט אפ. יא, נישט פולי, באט עט. וויאזוי זאגט מען גיוו איט אפ? אויפגעגעבן. איך בין נאך פאר די מענטשן אליין. איך בין נאך אלץ אינוואלווד, און מענטשן די בעלי בתים ווילן נאך וויסן אז איך בין דארט, פאר די נעקסטע פאר יאר, איך בין אינוואלווד, און איך האלט, און איך האלט, איך טו נאך אלץ די מארקעטינג, און איך מאך זיכער אז די די הייזער זענען פול, בלי עין הרע, ס'איז זייער זעלטן אז זיי זענען נישט סאלד אוט פאר שבת. בלי עין הרע. זייער זעלטן אז עס זעמער נישט סאלד אוט פאר שבת. למשל ווי יעצט נאך סוכות פון פרשת בראשית ביז פורים, די גרויסע הויז, איך וואלט געווען שאקט אז ס'בלייבט איין וואך ליידיג. ווייל ס'דא זייער גרויסע משפחות, חילו, ווי גרויס איז דיין משפחה? מיט אלע געשוויסטער מיט קינדער, און עטס ווילן אוועקגיין, איטס נאט סאו עקספענסיוו, אז מ'גייט פופציג מענטשן, איטס נאט סאו, איטס נאט סאו עקספענסיוו. סאו נאר פאר די פוינט וואס דו האסט יעצט געזאגט פון אוועקגעבן א פארט פון די ביזנעס כדי עס זאל זיין מער העלטי, און דו האסט געזאגט דו האסט אינוועסטעד מער אין די ניו יארק הייז האסט געהאט מער צייט און דו האסט געקענט אויפבויען די ניו יארק פארט דערפון, דו מאכסט סיי אין לעיקוואוד אפילו א קלענערע קאמישן באט האסט אויפגעבויט פאר דעם ניו יארק, איי טינק דאס אליין גייען מענטשן ביזנעס לייט מענטשן וואס וואטשן דאס גייען ארויסנעמען א קרעזי פוינט, עס האט זיך געלוינט נאר פאר דעם. איך זאג דיר עס איז די סייעתא דשמיא, דער באשעפער האט אים נישט געלאזט פאלן, ס'איז נישט אז ער האט אויפגעגעבן עפעס און ער איז געפאלן, ס'איז פונקט פארקערט, האסט געהאט צייט, ס'איז דא סאמטינג מאר דעט יו קען נישט נאר דעם, איך האב געהאט צייט אויך צו אויפבויען די ניו יארק ביזנעס, איך האב געהאט צייט אויך צו אימפלעמענטן מער פראסידזשערס אין די ביזנעס, סטרימליין. מער די אוטאמעיט די פראדאקטיוויטי און מאכן זיכער אז אז אלעס קלאפט. וואס מיינט די פראדאקטיוויטי? אז זאל נישט זיין קיין וועיסטעד צייט, אז די צייט וואס מען ארבעט זאל מען ארבעטן, זיין פראדאקטיוו, און זיין פראדאקטיוו דזשורינג די צייט. די זעלבע שורש. איטס איטס מוז זיין. ניין, יעצט האב איך פארשטאנען. און למשל. ס'דא קאסטומערס וואס ווערן באליידיגט אז זיי שיקן א אימעיל ביינאכט אז מען ענטפערט נישט. באט זיי מוזן, זיי פארשטייען נישט אז ס'איז נישט קיין טווענטי פאר אוער ביזנעס. זיי באקומען א אוטאמעיטעד אימעיל? ניין, אז מען שיקט א קוואוט, אז מען שיקט פאר א קוואוט יא, באט אז איינער שיקט האלא איי עם אין האוז נאמבער עקס וויי זי און די לייט אין די בעק יארד אין די קארנער נעבן די פול איז ארויסגעגאנגען, קענסט עס פיקסן? סאו וואס קען איך טון פאר דיר יעצט? סאו איך מוז ווארטן ביז מארגן, אראפשיקן די מענטש, טשעינדזש די לייט באלב. איך האב געהאט דעם לעצטנס א אינגערמאן וואס האט געדינגען א הויז אין מאנסי, ער האט עס געדינגען פאר א עלף צוועלף נעכט, און נאכדעם ער האט זיך אפגערעדט, הי וואזנט העפי, ער וויל האבן א ריפאנד פאר צוויי נעכט. איך בין נישט בעל הבית, איך האב גערעדט מיט די בעל הבית, בעל הבית זאגט נאו וועי. באט. מען מוז דא מאכן א פשרה, ביקאוז איך קען נישט פארלירן א קאסטומער, און איך וויל נישט פארלירן די בעל הבית, און וויטאוט די קאסטומערס האט די בעל הבית נישט קיין בוקינגס, ענד איף דערס נאו בוקינגס ווי דאנט געט קאמישען, ענד איף דערס נאו קאמישען דערס נאו מאני טו פעי לעיטעסט טאלקס. ענד איף דערס נאו לעיטעסט טאלקס איז ליידער דא שמוציגע זאכן וואס מען וואטשט. זעסטו? בוק א האוז וויט לאקזשערי קאושער ווילעס. עקזעקטלי. דעטס איט. שייע, ס'איז געווען אמעיזינג, טענק יו סאו מאטש ענד איף יו העוו וואן לאסט טינג טו סעי טו די אודיענס. אה, סאו ווי העוו א טינג אזוי ווי דו וואטשסט דאך אונזערע שאוס, די די ווער ס'קומט ארויף אויף די שאו די געסט, א מעסעדזש פאר כלל ישראל פאר די ליסענערס, א מעסעדזש פאר די ליסענערס, אינספירעישאנעל מעסעדזש. טו ליוו דעם וויט וואן פאר טינג. ביזנעס, פאר לייף, עניטינג. זעסט די קעמרא? אדער אינספירעישאנעל אדער עדווייס. אן אינספירעישאנעל מעסעדזש. איך האלט אז יעדן טאג דארף מען לעבן די לעבן און ריעלייז דעט אלע קליינע זאכן וואס קומט אין די וועג, דאונט לעט עניטינג אפסעט יו, נאר פארלאז דיך אויף די אייבערשטער, מיט די אייבערשטער'ס הילף קען מען אקאמפלישן אלעס, אלעס, די אייבערשטער הערט צו אלעס, איף יו האוו טראבל אין ביזנעס, טראבל אין לייף, זיץ און רעד מיט די באשעפער און דאס וועט העלפן די מאוסט. טענק יו ווערי מאטש. אמן. טענק יו ווערי מאטש פאר העווינג מי. טענק יו. טענק יו פאר קאמינג.